This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauete es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, I'm contento happy, sing denter mi along. curason. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, contento, ah, la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, bon dia i bon tardi, nos amigonan na Hulanda, nos amigonan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius. Nos yama boso bon bini, felis weekend. Awe, ami ku mi amigo Wirnes Piqueur ku ta na Hulanda, homber ku ta den enseñansa pero tambe ku ta ex politico na Hulanda, nos ta ban para ketu na purba ketu bai duna abo ku ta skucha e forma pa bo por evaluá e diferente hendenan ku ta bai na radio, ku ta bai na televishon, ku ta bini riba internet, ku nan mes programanan riba Facebook, pa bo por evaluá ken di nan bo por konfia òf ken di nan bo ta kere finalmente lo traha no solamente pa bo sino pa nos komunidat. I ta tene kuenta ku tin un generashon ku tin di sigui nos, ke desir di a base di esei mi tin un lista di kos ku mi kier hèndel ku mi amigu Wirnes pasobra hopi bia bo ta hasi e preguntanan pero bo ta hay un bista ku kada ken ta bisa bo tur e problemanan ku nos tur sa, enseñansa, den siensia, den kultura, den deporte, den kareteranan yen buraku, den damnan pa fangu e awa, den maneho di un. posibilidat pa krea un agrikultura ku a lo ménos e turistanan ku ta bini loke ta moda afó ta kome nos produktonan lokal i nos kumindanan natural. Un rèspèt pa nos kultura, nos historia, un un amor patria, limpiesa, un un kos den nos mente, nos kas, nos kamber, nos kas, nos kurá, nos bario, dilanti nos hanchinan, nos barionan, rekogementu di sushi, di selikòr, ku ta mal. Yo hende no bin bisa nos eseinan, no sa. Yo hende no bin bisa nos kuenti trùk ku eseinan. Bin bisa nos kon nos ta ban solushoná e problemanan aki. Anto kon e ta bai ta otro kaminda pueblo ta bai tin un berdadero partisipashon den e totalidat di sènnan di pueblo ku ta ser usá pa fomentá un desaroyo sosial kultural p'e pueblo, no pa amigunan. No bin bisa nos ku nos sabi ku konsultonan kuma chupa tur e sèn ku ta yen di amigunan ku a vota, finansistanan di partidonan polítiko ku a vota p'eseinan. No bin bisa nos eseinan, pasobra nos sabi nan. Kon bo ta drenta traha pone énfasis riba e hende djawoki i krea perspektiva pa e generashon ku ta sigui nos? Pasobra nos ta rekòrda ku nos tambe ta muri, no? Anto nos lo drenta den historia komo hendenan ku ta rubber stamp, komo hendenan ku ta bin den publisidat, bin papia, bin gaña. Anto no lubida loke a pasa na Merka, kon gañamentu di polítikonan, di mandatarionan Unda e ta hiba un rabia, un rabia hopi bia asta inkorekto òf korekto, anto ku ta bay hiba na hopi desgrasia di un pais. Sinti nodi pasobra si no por hasi un kos, bisa ku no por hasié, pero un por ta asina si si no por hasi un kos, anto e sèn di pueblo ta desaparesé den otro. Ta tuma abo djis aki rato tur bo sèn di wegenbelasting, Anto un ta drecha e kareteranan. Anto tin un maneho ku ta bisa, An, esaki ta amigu, enemigu polítiko, manera den brievengat e grupo Vendis ku lo ta met un bon bini òf e sentro di bario òf e sentro di kompras traha pa yu Kòrsou. E área no ta importante. Nos ta maldishoná e área, e kuatshen metrinan. Nos ta keda lag'é despues dje rotonde yen di buraku pasobra nos ke kastigá e invershonistanan lokal akinan. Anto mester bin si con politica cu nos tin respet pa nos cosa. Esaki mi ta yama bon bini na mi amigo Wirnes. Wirnes, moro. Ey, eynan ta di di dia aki ya ta tardi. Ya bon tardi Tico, contento di ta den bo programa atrobe y cu abo pa nos por ban papia y wak e desaroyo pasando na Kòrsou y tambe mi ta duna mi punto di bista kon kosnan lo kana y sigui kana. No ta kritika so, kòrda monta un opinion y e manera, un punto di bista di ami kon mi ta duna y tur hende por siña di tur otro. No e no tin mester di duna mi rason, simplemente pa tende skucha y wak oh en bèrdat tin algun punto ku por ta korekto òf no. I asina ei polítikonan di Kòrsou òf e hendenan ku ta skuchando nos tiko, eseinan por saka nan kuenta paso nos tin ku yuda nos mes. Nos mester mustra ya pa años tin e palabra nos mes por, pero nos no ta hasi. Ta esei ta e gran problema, nos no ta hasi. Nos ta papia hopi i despues tur kos ta kaba na arroz i koko. I awor a yega e tempu Danki Dios tambe Tico na bo programa ku mi ami ta e chance di por papia over di esei i duna mi punto di bista. Korekto, nos ta kontentu. Laga mi saka e prome skema. Pasobra na final hende mester komprondé sierto kosnan. Por ehèmpel, den e siglo diesocho, komienso di siglo diesocho, kaminda reinan tabata bisa ta papa a nombra nan pasobra ta Dios a nombra nan. pa nan ta gobernante pa hasi e milager di trese felisidat pa hende, trese hopi desgrasia pa hende, usa e plaka di hende, òrta nan kuminda, te na e e punto kaminda e pensadónan di nos tin di reorganisá kon nos ta deal ku hende. Anto, un di e promé kriterio ta, kualkier kandidato ku ta bisa bo ku ta Dios a mand'é, no vota p'e. No vota p'e, ta peligroso. Pasobra Dios no manda ningun di nan pa tuma ningun dje puntonan di ta bai den gobernashon. Ker disi, laga nos kuminsá pone kon nan bon kla. Un di e kriterionan pa bo kuminsá analisá ken ku ta bisa ku ta Dios su mandato e ta bai ehekutá pa yuda bo, no konfi'é. Ke bo punto di bista ta esei? Bon, laga nos kuminsá, kòrda bon, nos tin kreyente, eh? De, de, den un komunidat semper tin hendenan kreyente, hendenan ku ta kere den Dios i esnan ku no ta kere den Dios. I manera pa bisa, nos a kuminsá, tin un Dios, despues di e Dios tin e reinan, despues bo ta haña tur e titannan ka bin despues, pa nan bin goberná. Paso, kòrda bon, no kòrda ku ta Abraham ta tin e, e dies mandatonan pa bisa, asina ki bo tin ku sigui, i Tur hende por pensa loke nan ke, tur hende por skohe loke nan ke. Anto esei ta e e promé base di un persona, bo por skohe, bo por tende. I manera abo ta bisa, un hende bisa ku ta Dios a manda mi, ya, e e ta algu straño si, Dios a manda mi. Ken a bisa bo ku ta Dios a manda bo? Bo tin hopi pregunta. Pero laga nos bin bèk. Ainda tin algun pais aki na mundu, mi por laga bisa Turkia. Turkia ta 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 un pais islamitico. Bo por comprende si islam ta skibí na árabe, eh? Den tur e buki. I bo ta pensa 95% di e turkonan no ta lesa òf papia árabe. Awor nan ta tende, ami ta yama di nan pastor, di nan imam. Ke men tur lokual nan imam pas, papia i bisa pa nan ta sagrado, pasobra nan tin ku kere. Pasobra e ta komprondé e idioma ku nan den nan kerensia, den e base di islam, esei nan tin ku kere. Ke men hopi be na otro pais, hopi be nan bisa, ah, bo ta den problema, bai seki imam. Bo tin algu di puntra, bai seki imam. Ke men bo ta mira ku tòg kada años, kada generashon, hende ta tuma over. Nan ta tuma over for di nan grandinan. I alabes, e sano huisio, bo mes no ta haña chèns di pensa, paso bo a lanta den e sistema, anto bo ta pensa, ah, ta asina mester ta. Anto hende ta yama esei tradishon. Paso nos haña asina, nos tin ku sigui keda kuné. Nos no ta haña e chèns pa nos mes pensa. I a yega e tempu pa nos pensa. Si ami tin ku vota pa bo a base di kiko? Kiko bo por yuda Kòrsou kuné? Kiko lo bo por yuda ami? Kiko lo bo por yuda nos futuro generashon? I bo no por bai resa pidi Dios ban yuda mi. Mi ta kòrda un tempu tambe, tempu mi tabata na na skol na Radulphus, mi ta menshoná e nòmber di e e meneer di skol. El a bisa mi bon kla, Piqueur. Mi por bisa si, hende por pensa seka ken maya e e e e vak ei. El a bisa mi pikeur. Mi ta misa bo tin ku bai bek esa pidi Dios pa bo haña voldoende. No, bai kas bai siña. El a bisa mi bon kla, e fe einan bai kas bai siña. I nan por ta sa. Llega un tempu, naturalmente, komo kreyente, komo katóliko, eh, Kòrsou 97% lo ta katóliko, bo mester kere esei, pasobra bo a lanta den dje, bo a lanta ku bo tin ku bai misa, bo tin ku lanta esei. Awoki, ya bai misa bes kiko, tur hende ta hasi, òf nan ta chèrchè e misa, pero bo no tin ku lubidá. Nos a lanta den dje. I p'esei nunka mas lo mi tambe lo lubidá ku e meneer a mustra mi bon kla. Bai kas bai siña. I un ta resa bo tin ku resa pidi Dios pa bo envoldoen. Paso bo no ta hañ'é. Paso si no bo ta sinta, anto pidi Dios, laga mi bira miyonario, o laga mi haña un kas, o laga mi haña un trabou. I nos no mester asina. I ta asina bo tin ku wak e politikonan tambe. Si ta Dios a manda bo, anto bo tin ku puntra ta kua Dios. Paso si ta un solo Dios tin, kua Dios a mand'é ki dia, na unda, den ki forma? I si ta visionnan bo ta haña, mi ta bisa ku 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 mirakelnan lo no por eksistí, awor bo tin ku puntra a base di kiko? Anto ora e tin ku bin analisá, papia, bisa bo, splika bo a base di kiko Dios a mand'é. I ora bo ta sa ta manera bo a bisa ke men un partido no por bisa ta na nòmber di Dios nos ta bai pa nos drecha Kòrsou. En bèrdat. Mi punto di bista ta ku si nan ta usa e Beibel komo e punto di referencia. Ora Satanas a tenta Jesus den un di e tres bianan, el a ofresé di, Hinka rudia mi dilanti, mi ta na bo tur e gobiernonan di mundu. Anto Jesus a tuma nan? No. Ta nifiká, esun mandador di Dios no ta aseptá pa tuma ningun posishon kaminda hende a demostrá pa 7000 aña, esei ta mi konvikshon personal, ku nan ta suak. Esei no ta kita ku nos por ban wak si kiko ta e nesesidatnan dje ser humano ku e Kreador a hinka den nos ku mester ser satisfasé pasobra tin sistemanan biológiko ku outomátikamente nos deskubre. Banda e promé pregunta, nan mi saka e skema aki. Pasobra hopi bia nos ta hasi pregunta na hende, no? Nan ta tarda pa kontestá. I kada biaha sa p'esei duna mi bo konfiansa, na mi 11 voto, na mi 10 voto, na mi 5 voto. Despues nan ta lubida tur kos. Maslow a pone un moda di mustra e ser humano ku e tin sierto nesesidatnan sikológiko, no, fisiológiko. Ta nifiká e mester hala rosea, e mester kome, e mester tin awa pa e baña, pa e bebe, e mester tin un dak, un kos ku ta kubrié, ku e por drumi aden, e mester tin paña, e mester por drumi. Si hende no ta den e situashon ei, un hende ku no ta drumi no, kasi ta bira loko. Ta nifiká anto strès por ta un kos ku ta pone ku hende no ta drumi. Ke si den e tempu aki un di e kosnan ku nos tin di wak ta kon nos ta deal ku nos nesesidatnan sikológiko, fisiológiko. Despues ta bin e parti di seguridat i tambe trankilidat. Nos salú. Nos tin un sistema ku nos ta keda bisa, nos ta keda bisa di nos sistema ku awor nos ke kambia kosnan pasobra un tersera parti di nos salubridat, di di sèn ta bai na salubridat. Anto asi mi mes a pregunta, asi nos mes a pregunta, kon nos ta wan perkurá ku e sistema di botika, remedi tradishon, remedi sintétiko, kímiko, dòkter ku spesialista, kon nos ta ban regla ku nan ta yuda pa hende keda bon? Anto bo ta bisa si e trayekto ei no ta hasi hende bira bon, si no ta tene bo manera e galiña ku ta pone web di oro. Anto nos tin ban buska nos pasado kaminda nos ta usa medisina tradishonal, kome bon, bebe bon, anto pa nos por fortalesé kurpa. Anto si ta pa motibu ku gobièrnu no ta perkurá pa trabou i ayudo sosial, hende ta bon kome, naturalmente e ta kome kosnan ku e mester ta. Ke sidi, no bisa ku no tin sèn pa duna kampaña di informashon pa prevenshon, pero ni SVB ni gobièrnu no tin esei. Ke desir di si nos sabi ku nos salú, nos trabou, nos propiedat, a propiedat. Cuando bia bo ta tende e hende a cumpra un auto, anto pasobra ta auto cada cada aña tin show di auto no, banco A, banco B, banco C, hasta ambtenaar credit union cumpra auto. Niun bin ke plan ban ban mustra un model di cas pa hende cumpra su prome cas. Por ehempel, un prome cas na 50.000 florin. Ki bo ta haña pa 50.000 florin? Anto bo no tin mester di e auto einan. Pero nan no ta interesá paso ora bo hasi esei, anto bo ta bai tin mester di kumpra kada tres aña e auto ei pa bo keda debe banko, pa banko keda gana sèn. Ke ta sirbi? Kiko e partido ta bai bini kuné den e kuadro di e seguridat di propiedat? Paso polis te ainda no por solushoná nan ora ta bo auto. Ami nan ora ta un container nan grandi di mi. M'a duna keho te awe un poñé den Kòrsou aki, un container ku kontenido ku a bini na fe Hulanda. Ha? E seishen kilo ku nan di ku ta seishen, fe prizòn a sali bisa ta 1200 kilo. Awor ta sali bisa ku mester di tips di hende lokal ha, pa por yuda solushoná esei. 20.000 florin. Bo ta kere abo ta benka bo mes den problema si bo sa ta ken pa 20.000 florin un propiedat di kasi kasi 500 miyon. No, ke desir di, pero no sin problema den parti di famia, den parti di stabilidat sosial, pasobra awoki nos ta den distansha, ha? Mi ta korda ku ku German Gruber a bisa un kos klave di laga nos brasa otro maske ta sin mishi. Imagina bo brasa otro sin mishi. Ke desir di un impakto grandi den nos bida sosial. Anto esei ta tene preshon. Hende ta mester di ayudo sikológiko, ayudo pa nan no mata kurpa, pa nan no bira violento. Anto nos mira nos ta swak den esaki. Anto ta bin e ora nan. Ta e ora numa bo por move den e terser di amor i pertenensha. Pero si bo ta sigui ku leinan ku ta permití nos usa nos órgano seksual pa satisfashonnan personal so, sin karga e responsabilidat, basá riba un amor mas grandi di ke krea famia i kuida famia, pasobra hopi bia te mesun polítikonan akinan tin yu afó, anto ke pasa e lei pasobra nan tin di bin ku alimentashon. Anto naturalmente den e e partido ku ta bini mester kuminsá bisa nos kon e ta saka nos for di e promé aki, e promé stap aki, hiba nos e di dos stap, hiba nos e di tres stap. Peiba nos na e di kuater stap, peiba nos na e di sinku stap. Ah, anto kaminda Centraal Bureau voor de Statistiek ta bisa bo e minimum loon. Nos ta bou di dje, e pago ku nos ta hasi. Anto un gobièrnu ta bisa bo si, pero ami no ta bai subié pa kosto di bida no subi. Pero tur su konsultonan ta gana tur kantidat di plaka sin miserikòrdia pa pueblo. Kes, na kabesa ke skema, anto nos ta sigui, anto mesora nos ta tira e preguntanan ku ta bula sali mesora aki. M'a traha e skema aki. Un di e preokupashonnan grandi di nos pueblo ta kon nos ta ban salvaguardiá nos patrimonio nashonal ku ta nos naturalesa natural, seru, laman, tera, propiedatnan nashonal di manera ku nan por sirbi nos, asta nos kompanianan nan por sirbi nos pa por kubri nos gastunan lokal, anto krea perspektiva awor pero tambe duna base p'e generashon ku ta bin. Definí un vishon pa konstrukshon di nashon di dies aña. Dikon? Pasobra Hulanda ta sali bisa bo, ami ta bia den si, pero bo tin nan di shete aña, shete. Ke desir di nos ta trahando kada bia ad hoc, anto nos ta slice e salami pa hinka nos amigunan den dje, anto e pueblo ta kai afó, pero ta plaki pueblo. Ah, tur karetera ta yen buraku. Bo sa ku awoki tin un atrakshon nobo na Kòrsou? Burakunan den kaminda, kaminda e pueblo a kuminsá ta planta. Ah, den kaminda, planta den e burakunan aki. Anto e mesun hendenan ku ta responsabel pa esaki ta bisa bo, Ey, kòrda bo mester bai paga esaki. Ke desir di definí un vishon pa konstrukshon di nashon di dies aña. Duna pueblo loke e pueblo tin derechi riba dje. Vivienda urgente, ayudo social urgente, trabou, transporte públiko, partisipashon real di e desaroyo den e plan di desaroyo nashonal, kapasitashon di rekursonan humano. Ami ta maybe den un base mas amplio, pasobra ta enseñansa na skol, pero den bida tambe. Edukashon na kas. Enseñansa i edukashon ku tin ku sali for i kas. Korekto. Nan mester delaster plan pa refinanciamento di e debe individual di hende. Si gobierno ta busca ayudo di Hulanda pa refinancia su debe nacional, e mester sa cu tin hende cu debi na covid por perde su cas, perde su propiedad. Anto mester bin, mester bin cu un forma pa esai. Tuma over fe mi un rato. Sí. E, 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 Manera bo a bisa kaba di e skema ei, pa promé kas, bibienda, bo no por kuminsá den un generashon nobo o komo mama o tata anto bo no ta stabil. I for di e momentonan asina bo ta stabil, otro stapnan lo sigui. E siguiente stap ta eduká i e skol di bo yu. Kòrda bon, Tico a menshoná awor, bo mester ta un tata anto bo no ke, anto sigur un polítiko ku bo tin yunan djafó, anto bo no ke pasa lei pasobra bo tambe ta kai por djesei. No, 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 nos tin ku kambia tambe nos mentalidat. Si nos ke ban dilanti, nos tin ku kuminsá e base, e kas, i amor duná. I no aki bo ta aki anto bo no t'ei pa bo mes yunan. Si bo no lanta bo yunan manera debe ser, Pa lo futuro, hamas i nunka Kòrsou lo bai dilanti. I ta p'esei bo mester kuminsá ku e base fundamental, zòrg pa e yunan ku bo tin. Abo komo mayor, ta abo tin ku zòrg pa e yu. I e gobièrnu na su turno, manera mi ta tendendo kiko ta bisando, e kayanan, ha, un ehèmpel di e kayanan. Imposibel ku algun kaya di Kòrsou tin buraku anto nan no por ser trechá. Ami ta kòrda semper riba e piesa ku mi a tende di e toro, no? E toro um, ta busca e, um, un baka, e ta bai traha masha teoria riba dje. Anto esei no nos ta pensa te consulta nan djawoki. Ora bon, e piesa no ta piesa djawoki, pero ta piesa nan fe hopi tempo, hopi tempo kosnan ta pasando kaba na Kòrsou. Awo e toro ku ta bai hinka su teoria di músika pa lanta ta kon mi tin ku bai haña un bisé ku e baka ei. Anto pa mi hasi na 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 e momentonan aki, mi bisa bo ta bai buska asina tantu consultant pa bo pensa un plan, oh asina bo tin ku bai drecha kaya nan, no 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 no, e kosnan no tin mester, bo mester tin bo loket, asina un hende bel yama tal i tal kaya tin buraku, bo tin ku manda bo hendenan. I si akaso no tin asfalt òf loke sea, bo por tap'é, bo ta yen'é ku grijs, ku santu, ku tera, loke sea, di moda ku e buraku ta ser tapá, di moda ku e outonan i velikulonan si por sigui kore normal. Ke men, pa bo buta un pleister ariba, riba e burakunan ei, no ta kosta bo hopi. Imposibel ke men pa mi tende ku asina tantu buraku tin, anto nos mes hendenan ta bai planta planta di marihuana pa pa drecha esei. Dikon m'a referí na e piesa di e toro ku ta bai buska Sí, m'a tende bo. Bo komprondé? I un ta kos dje ke men kosnan ta andando hopi tempu kaba i Kòrsou ta hundiendo. A yega tempu, un hende bèl dos, tres bia, bo tin ku manda hende bai, bai drecha e kaya i alabes warda ora e asfalt bin pa bo ya rekuperá. Imposibel un gobièrnu por bisa mi awoki nos no tin konsulta òf mester di konsulta promé ku bai drecha kaya. Imposibel. I ta p'esei e partido polítikonan tur ku bin òf ya te, mi no ta komprondé esei. Un loket bo mester tin, un yamada telefóniko ta meskó. Bo ta sinti bo malu, bo ta bèl dòkter òf bo ta bai dòkter, dòkter ta diagnotisá tal i tal. Punto. Un dòkter no ta bai bisa, oh, mi tin ku bai yama un konsulta pa wak ki bo tin, mi tin ku bai eksaminá bo pa mi analisá promé ku bo ta hòmber òf muhé òf un otro sekso, anto despues mi ta bai skibi un remedi pa bo. Ta kiko, kiko nos ke? I esei nos ta bira e burokrasia. E kosnan ku nos gobièrnu ta mustra ku nos no por haña konfiansa den gobièrnu, paso tin muchu liña. En bes di yuda, bo ta perhudiká. Anto ta nos gobièrnu toke. Nos no por haña konfiansa komo pueblo, komo hende, paso hopi dje partidonan bo tende hende ta sentral. Anto ora bo drenta gobièrnu, awor bo tin ku bai e plannan ku tin, awor e hende no ta sentral mas. Awor e hende a bisa komunidat, komunidat ta papia, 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 papia so. Esei ta e gran problema ku nos tin. I nos mester sali for dje, nos mester sali for dje. Laga los, ban i skohe loke sea, loke ta mihor. I no pa papia so, hopi hende ta bisa hechos, eh? Bo mester hasi algu pa hende wak. Natural, un partido mester haña e chèns, pero den dies aña bo no por hasi kasi nada. Sí. Pero ora na punto, e punto ta sinta, no? Pasobra un di e puntonan clave ta mm, pa midi No, vamos a decir aquí. Tur hende ta wardando kiko e partido polítikonan ta bin komo programa di akshon. Pero e pueblo a bisa e gobièrnu aki Yo ta bisando, laga pueblo bisa bo ta kiko ta su programa di akshon. Ban wak kiko ta e programa di akshon. No tin kas pa pueblo. Niun hende nunka drecha asuntu ei. Fundashon Kas pa Kas Popular no ta trahando kas popular. Semper bai tin un smusha, ta den guera ku si ta entregá, no ta entregá e kasnan. No tin kas popular. Defuntu Angel Job no tei, si no nos por traha kas pa dies, diesdos mil florin. Ken ta bin ku un plan ku pa binti, trinta mil florin bo ta traha e skelet ei kende einanan por tin un wc den dje, un Kushina. den dje, sobra e ta bai den e en, bo no ta ser'é, lag'é habié kuantu nos ta ban bisa, wèl nos ta sali ku un seri di kas Ku ser di tereno, pasobra ta duna amigunan pa negoshá ku e terenonan. Ke desir di e gobièrnu aki, ni maske kon bon na final aki nan ta bin ku kualke promesa, no a sòru pa kas pa pueblo, no a sòru pa tereno pa pueblo, no a sòru pa drecha e burakunan den karetera, pasobra usa sèn pa proyektonan otro kaminda nan nan lo tin otro agenda. Anto, ku ta hasi ku kantidat di kos P'e turista, no p'e pueblo lokal. Mangrove, kiko mangrove? Bo a destruyé, pero kiko ta duna e yu Kòrsou di kome? Nada! E no a drecha nos karetera, e no a drecha e porkeria di awa ku ta bin for CMC pa no bai bash'é na Shut. E no a drecha e barkunan ku ta bin ku porkeria ku nos ta gana sèn pa tuma esei kadjé, pasobra e no tin mag di bash'é. Den lamá afó si ta haña but grandi, anto awor nos ta bis'é, nos si ta bash'é den nos mes kosnan kaminda yu Kòrsou ta bai piska. Ke desir di e gobièrnu aki no a solushoná e problema einan. E gobièrnu aki a enkaminá sierto proyektonan ku no ta wòrdu sigui. No tin un agrikultura desaroyá di manera ku un korènt no ta importá kos fe Turkia. òf for di Hulanda hink'é den bèli di avionnan trese nan Kòrsou. Ke desir di e yu Kòrsou ku ta traha nos ke pega na minimumloon ku ta bou dje nivel di CBC. Ke desir di nos sa bon bon kiko mester tuma lugá? Mi ta bin ku e preguntanan. Tico Vos bon dia, felis djasabra, nos amigo Henry di Isenia. Mira aki no ta wega. Lastu dianan aki nos ta tendiendo tantu idea na pensamentunan na masha bunita di politiconan SP cu ta nabo e gevoel pa nan por ser realisa te aki binti aña. Con bo ta reacciona riba esaki? E ta bisando cu ta manera no, ami ta bisa, bo a bin cu e buki aki, ta manera ora bo tene nan den programa politico, Ta manera nan ta den buki ku nan a siña, ku nan nan ta wak, nan ta presentá yen idea fantasma, ku ta un plan pa drenta, yena e burakunan, drecha e kareteranan. Un simpel, bo mester tin 10.000 consultant pa hasi algu. No. I awor En berdad, mi ta tende otro hende tambe papia ku bo no mester ta studiá òf tin título pa bo drenta gobièrnu òf pa bo hasi. Ta en berdad. No ta tur bia bo mester ta studiá, pero tin e motibu sí pa bo mester ta na altura ku bo mester ta kapas pa hasi algu, studiá o no studiá. Si un agrikultor sali planta kon pa drecha ekonomia di planta tantu fruta òf òf otro kos, ya ta bo tin ku dun'é pa bo drecha ekonomia i di ekonomia tambe bo por duna otro hende trabou. Simpel tòg? Kua consultant mester bai einan pa bai hasi tur e kosnan ei? I bo ta haña wòki ku ku tur partidonan ku ku lanta ke bai duna nan miembronan tambe lesnan en cuanto di politico of bo ta tende tur hende esnan cu no conoce staatsregeling cu staatsrecht di e pais no por bira politico of no sa algo. Ami no ta duna comentario riba esey paso tin bia bo mester bay studia un cos, tin bia bo ta siña di otro hende. Si bo ta andando cu hopi hende den e e e den un tema bo mester sabia. Toch? Si nunka bo a kore baiskel i nan duna bo un baiskel kore, despues di dos tres dia ku bo dal abou lanta subi e baiskel bek, bo ta siña toch? Ke men tin diferente manera ku bo por siña algu. Ke men no sistematikamente buki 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 buki, pasobra e kosnan den e buki ei, kòrda bon, bo mester por usa nan den e aktual Temporada anto den un pais y no ta tur pais ta mescos. Hopi hende ke tuma hopi cos for di Hulanda, no. Wak den Caribe y no tur cos cu pa Trinidad and Tobago cu bo usa na e pais ey tambe ta valido pa Corsou. Anto hopi bel nos ke tende, oh nos ta wak e paisnan Caribense asina nan ta haci, nos tambe. Tin benchmarking, bo por hacié. Pero bo mester bai ta konsiente ku bo pueblo, bo pueblo ta dje leu ei kaba pa hasi tal kos, i ta p'esei no ta tur ora bai ta buki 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 buki. Buki ta mustra bo kon pa bo siña, pero kon pa bo aktua ta abo tin ku hasié a base di bo pais, a base di bo hendenan. Bo por manda nan skol, awor bo studia bo tur bo diplomanan, awor bo bon por hasi nada. Mi mes ta mi mes ta duna e ehèmpel ei na skol kaminda mi ta traha. Mi ta puntra tur hende, bo ta kere ku bo dòkter di kas, ora el a slag pa bira dòkter, ta negen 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 so el haña? Tin bia el haña e vijf en half tambe pa su komunikashon. El a sak dos bia pa e vak ei, pero tòg el a bira dòkter. Ke men, nos un por kue un hende bisa, oh, no mi ta studia i p'esei mi sa. No, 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 no. Tur otro bia bo por siña. I tin be e fayonan ku un gobièrnu ta kometé, tur gobièrnu, tur pais por kometé un fayo. Òf nan ta bin ku maneho, e no a resultá, bo tin ku kambia. I asina mi tende, bo ta bin ku un maneho pa binti aña, ami sí tin ku manera pa bisa ku fe un hende bisa ku Dios a manda bo, un hende ku bisa mi aki binti aña ta asina, mesora mi ta duda. Mesora mi ta duda paso tin cambio, hende ta cambia, paisnan ta cambia. Mira e covid, di unda el a sali? Awor unda bo maneho, bo bo vision di binti aña ta? Awor ami ta bisa un vision di sinku aña bo ta pega ku cas, bo tin ku bai tiki tiki, anto despues bo por engrandece. Bo no por bin hamas y nunca ku un plan pa binti aña, bo por tine como concepto. Y si acaso e concepto awor bo ta kohe e pida. Anto bo no ta slice e salami worst manera bo ke pa abo disfruta. No, bo ta slice e di moda nos ta reparti e 20 aña den kuater episodo di lustro. I asina bo ta bisa e sinku aña aki òf e kuater aña di gobernashon ta dos punto bo por hasi. Dos punto bo ta gara i bisa tur hende si ta riba 20 aña bibando na kas haña un kas i tambe si nan no tin trabou bo ta yuda nan pa asina bo drecha bo pais. I esei ta e base. Pobresa bo tin ku eliminá. Anto esei ta ku plaka dje pueblo bo ta drecha otro i no ku e plaka bai hasi otro kos. Ta p'esei nos ta pensa hopi of nos ta pensa over consultant paso tur hende por bira politico, tur hende por bira minister. Bo mes sa cuanto hazaña Kòrsou a pasa den di di nombra ken minister, nombra ken den centrale bank, anto kiko a pasa? Pero ken a vota? A base di kiko a vota? A base di kompinchi, vriendjespolitiek, anto unda ta bai? Ke men awor ki bo tin ku kue kurpa, bo tin di kue kurpa. Awor si resulta ku bo no resu bo no kue kurpa, anto awor ta bo mes poke. Awor mi no por yama e pueblo bobo. E pueblo ta siña di su mes. Nos a vota p'esei paso nos no tin otro, paso tin bes nos ta bisa, ah, nos ta vota pa esun menos malu. Nunca di menos malu, nunca di menos bon. No, e partidonan ta bai vota konsiente. Konsiente. Anto, ora bo vota konsiente, ora bo ta bai pa esei por hasi esei. Esei por hasi e trabou i di mes un politico no por duna bo e siguransa ku ora mi bai hasi e trabou pasobra bo mes ta den politico tur hende ta bringa otro. Hamas y nunca mi por kere den un gobierno bo tin e coalicion anto bo tin oposicion. Oposicion no mester bringa e coalicion. Pero awor ta pasa cu ta coalisacion ta bringa e oposicion. Increibel, increibel. Anto lugar di oposicion mester wak, check, controla he pa ki bosnan ta haci y awor, awor ta coalicion mester bringa paso nos no tin mester por mas. Anto mi ta comprende Dikon eseinan, e, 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 e miembronan den oposishon, no ta bai reunion? Pero pueblo ta sklama, ah, nan no ta hasi nada, i, i nan ta kobra 12.000 òf 8.000, mi no sa. Pero ami sí, konosiendo e polítiko, mi sa ki ta nifiká un koalisashon ku ta tene bo abou, ta kontra bo i no ta duna bo e chèns. I ora mi ta komprondé esnan ku ta bisa, ya mi no tin nada di hasi, pasobra nos ta komo minoria i koalisashon semper ta ya Ya, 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 ya. Manera nan a bisa pro. Nan ta bla, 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 bla. Pero ora nan ta den pa vota, nan ta vota pro, toch? Sí, Anto, pero nan ta bin e punto ku ta hasi Telecom. So kinan nos tin Gino Martis ta bisa. I ta keda straño, tur kos ta mas bisto ku di dia riba nos pais. Ku ta bai robes. Straño ku gobièrnu no ta intervení. Òf e gobièrnunan ki ta sigui afó. Wèl, ora bo sabi Ke gobierno aki? E gobierno aki ta esnan den gobernacion, den parlamento y e ministernan. Bo, bo, bo por ver. E gabinete y e gabinete ta eens pa no drecha e carreteranan. Pa usa esen pa otro cos. Caminda nan ta bisa ori nan, ey, mi tin di duna tal minister un pit pa e cu su amigunan por gana sen. Ker disi e sèn por bai pa drecha karetera. E sèn no por bai pa drecha bario. E sèn no por bai pa drecha e infrastruktura di manera ku nos por fangu awa. Pero, ata e spèrtamentu, bo ta mirando un par di proyekto di repente den e área deportivo, ojo! Tabakoba pa kue makaku. Ojo, a bai firma awoki ku um, Andrew Jones? Andrew Jones, no? Ku fe 2014 ta pegá, so sea pidi Semboy Mesa of no kera duna pueblo esei, ta kera un pida fe dje bolo di un pelotero famá ku ke usa su sen pa desaroyá talentonan nobo di generashonnan ku ta sigui nos. Kòrda esei. Kua ta te gobièrnu na 2014? Kua ta te gobièrnu kana bien ariba? Niun no ta ta interesá. Ker disi, si meneer Cruz a sali firma, ojo, e por ta di bon boluntat, pero e por ta si un forma pa bisa man, hey, abo a primintí loto. pa deporte haña sèn bo hasi nada, ami si hasi un kos, hende vota pa mi. Ojo, pasobra den final, den final no kere, bo no no kere masha. Den final ta drechando vèlt di aki na na Buena na Brievengat. Ka pone lus, imagina bo, ku ta drechando e sentro di bario. Ta konbin un ta tine mas tempran. Ke desir di tin un vèlt di futbòl tambe. Ke si e pregunta ta, ta kon bin awor si tin sèn pa sié? Pasobra ta kampañanan polítiko pa kueru ku kaska di bakoba. Anto ta bin esun di bario. Bario nan asina pa mira e verfmentu di brug tambe, toch? Tur e kosnan ta sali, proyektonan ta sali, pero bo ta ta straño. E sèn di brug ei, E ta asina importante ku bo no por yena e kareteranan ku esnan ku por bo por okashoná esta desgrasia si bo ba den un dje burakunan hundu, pero tòg nan ta bai fèrf brug. Sí, anto einan ta mi e punto pasobra nan no ta bisa bo, pero paso nan a tuma desishon i nan kòrda ku e hendenan einan ta kousa ku e ta kosta abo mas tantu sèn. Kòrda ken ke kita korementu na banda drechi no? E banda contrali den auto, cu tur mercado ca nace automaticamente, paso e bendedornan di auto, hasta nan autonan second hand ta alto, caro, y nunca nan un bisa mane un marca local si a bisa fabrica hinca un selo den dje paso masha hopi autonan ta horta na Corsou, paso e mesun compania ta bende piesanan grandi, caro, anto nos ta mira cu e. Kosnan simpel manera bo mes ta bisa. Nan torta Toyota, bo mes ta hinka e trek trek kos ei den. Bo tin ke trek tur kaminda bo sa. E norte auto bo sa unda e auto ta debidamente. I bo mes ta bira obi. Pero nan ta asina. Sí. Ta negoshi. Awor tin un set di polis ku ta den partidonan. Tempu nan ta den e kuerpo, ki nan hasi pa no ta tin hòrtamentu di outo? Kon nan ta bay solushoná e problema di hòrtamentu di outo? Kon nan ta bay deal ku e asuntu di droga? Pasobra finalmente a pèrdè un kantidat di kos, minister keda sintá, awor numa Ministerio Públiko, kon ta bay deal ku e kosnan ei ku ta kosnan importante? Ami tambe ta, semper mi ta pensa, Fuera bo tin ku di sigurá bo outo, mi ta kere asegura ta bisa bo wak pa bo outo tin alarma, wak pa asina bo start bo outo tambe en por start direct of hende no por pluma paso nan ta ku e outo bai kuné e nan na pluma bo outo. Dus fuera nan bo tin e outo no ta sigurá, e outo no tin alarma, e outo no tin track and trace, de tur e kosnan ei bo mester paga tinu paso awo Of ta un negoshi den negoshi manera bo ta bisa laga nòg di outo numa, paso tòg si seguro ta paga bo daña bo outonan. Ami no sa. Bo ta pensa. Common sense bo tin pa pensa kon fásilmente bo por kita e kosnan. I mi ta ripití atrobe, bo mester tin ningun consultant, bo mester ningun hende, bo mes por pensa. Bo ta kumpra bo outo, wak pa tin alarma den dje, wak pa bo sigui bo outo asina bo sa ku bo outo a ser hòrtá. Bo ta duna Bo ta duna aangifte na polis, ta mesora polis mester sali atendé. Mi ta kere tin trabou tòg? Si tin polis, awèl tin asina tantu trabou, polis den bario, polis por si tur e kosnan. Un ta den mondi tin ku baña bai haña tur outonan i plumá despues. Ata polis haña den mondi? Dikon polis un mesora riba e trèk no a bai tras di e outo? Sí, dikon polis un bai bai kaminda e sakunan ta bai kima òf Exacto. Anto wak un otro un punto klave no. Pasobra kata ta bisa un tin tèknische skol, un tin esaki. Pero awendia hendenan ta autodidact. Si un hende por pluma un auto asina lié den menos ku kuater ora, dikon nos no ta bay usa e talento ei pa nos laga nan haña trabounan importante riba dje? Paso e gobièrnu no tin kunes en absoluto ke hendenan ei. Paso hendenan tambe ta pensa ku e ta inside job, tòg? Kòrda bon. Bon ta papia malo ku ta inside job. Bo sa di bo fabrika kon tur e auto ta hasi, bo sa kon pa habié sin alarma bai, ta inside job. Kòrda bon, pensamentu di hende ta kashi piká. Kòrda bon, bo ta mustra ku asina a sosodé, paso en bèrdat por tin ladron, tur pais tin ladron, tur hende ku no tin sèn ta hòrta pa nan haña. Ta p'esei tin ladron. Anto tin e ladronnan white collar tambe. Ken ta bai nan tras? Einan e punto ta. Wak un pregunta ki nan red duin. Kiko bon tardi. Bon dia, no tin sèn pa autobusbedrijf, pero tin dies miyon pa ta shete miyon pa verf brug. Mi tin miedu ku un ta bende zita ta bai bende autobusbedrijf tambe. Podisé djaluna nos ta bai lanta ku un wèlga pasobra bo sabi ku e kantidat di hende ku ta trafiká ku outobusbedrijf a bira ménos. El a bira ménos pa e busnan lokal. Bo sa kende ni nan ta den difikultat. Pero kon abo ta bai garantisá ku ora kos drecha ku nos tin e transporte pa nos por yega kaminda nos tin? Òf nos ta pensa ku ta hulandesnan mester tuma outobedrijf, autobusbedrijf nobo, ekskluí tur e taksistanan, laga Corendon ku e otro kompanianan di Tuwini tuma e e transportenan aki over. Anto mi pregunta ta, pakiko ta usa plaka di pueblo pa desaroyá un turismo sin ku nos por kome di dje? Ke desir di ta duidelijk. E punto clave, anto esei ta trese, wak, tin, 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 tin hende hopi malu na mundu. Laga nos ban temporada di kolonialismo. Kada bon pa bisto, eh, vista di hende, bo no ta mira kon bo a kolonialisa bo pueblo i ba hunga duna nan un autonomia ku no ta bal nada. Awor, e temponan nan ta bisa Bo ta kue yu, bo ta kue e mama na pia dje yu. Un mama ta defende su yu tur ora bai. Anto e yu na bo mesa, bo ta bin biunga ku bo otro hendenan, enzovoort. Anto asina ei bo ta kue, bo ta change e yu asina, anto bo ta haña e mama tòg. Pasobra e mama ta bisa e yu semper, wak pa bo hunga ku eseinan, wak pa bo bai ei bandanan. Anto tòg otro hende ta bisa, si, bai numa, bai numa. Anto asina ta e yu den ku e mayornan talbes den problema. Awor ta asina ki ta pasando. Mi sa ku hendenan no ta komprondiendo si bo pueblo, si bo pais laga otro hendenan di afó bin i bira doño den bo pais di tur kos, ta un mesun interno kolonialismo. Bo no tin nada mas, bo no tin nada mas di bisa. I tur kos ken nan ta bai buska? Nan ta buska bo mes hendenan pa trabou. Un ta e turistanan ke bin eksaktamente pa kome bo yambo, pa kome boka dushi, pero nan ta haña nan mes un friet met frikandel. Un ta esei nan ke, un ta ke nan ke fish and chips einan. Si bo paga fino nan ta bin ku nan ke duna otro bin bin bin. Anto nan ta haña nan e gobierno 15% ta nan nan tin ku nes ku bo. Anto nan ta bisa ya, si bo tuma hende esei ta kai bou di bou di e organisashon so. Pasobra bo por obliga un kompania Ken e tin ku tuma na trabou? Pasobra esei ta kai. Anto ta esei ta e problema ku nos ta pasando. Si mi tende kuantu dje organisashonnan um, ta wòrdu bendé ku hende straño, awèl ta meskos ku bo bai Afrika, awor ki bo yega Afrika ta chines, ta chines ta manda. Awor, por ta hulandesnan ta haña e chèns, ya, zon, zee, strand, tòg, einan nan ta bai. Manera bo ta tende di Boneiru kaba, no tin nada mas ku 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 ta e tradishon di Boneiru. Pa bo yega haña kasita, bo no haña kasita mas, bo ta haña flat masha grandi mes, eh, zeven, acht, esei esei ta Boneiru, esei no ta Boneiru. Esei ta sosodiendo tambe komo na Kòrsou. Tiki tiki bo ta mira nada mas no ta di Kòrsou. Tur kos ta bira bira di estranhero. Anto ta un tiki hende por papia papiamentu awendia tambe. Mi ta tira esaki pasobra loke mientras tanto kendenan keda decente, so mi ta comprende cu tin bia endenan ta rabia, por favor keda decente riba boso comentario anto mi por pone nan tambe. Nos tin aki nan Rogelio Chirino Arias, e ta bisa ora mi tende e papia fasenan asina aki mi ta haña tog cu nos tin cu vota pa e partido di mas grandi di manera cu gobierno por logra cumpli y caba cu e proyectonan pa Kòrsou. Nos mester scoge pa vota pa par. Nan bo comentario riba dje. So ta par, no a sòru, a sòru pa e careteranan ta yen di buraco. Ta par a sòru pa barionan ta desgraciá. Ta par a sòru cu no tin trabou. Pero nan mi bo comentario feu la. Simplemente si mi tende cu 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 laat mi bai back, eh, na mi temporada cu Wiels a bisa, kada bon, mi no ta pa Wiels, mi no ta pa par, awor ki mi ta neutral, pasobra den e programa nos ta dis duna otro su punto di vista. I, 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 i e partido politico ku mi ta simpatisa, awor ki no ta al caso. Simplemente si Helmin Wiels a bisa un temporada hopi pasá ku asina bo drenta par of asina bo goberná ku par, problema. Par ta destruí e partido i par ta keda na bida. Asina tambe ta sosodé na Holanda. Paso asina bo traha ku VVD, VVD ta keda al mando i ta destruí tur partido ku traha kuné. En bèrdat, paso e puntonan kardinal. Caminda bo tin ku baña bo problema, semper nan ta bisa ya, yo no fui. Pero esei ta en berdad. I mi ta keda straño ku hende por bisa kon grandi un partido por ta. Si Chavez a kai, Saddam Hussein a kai, Trump a kai, tur hende a bai, anto nan ta ketu bai nan ta bisa bo el bota pa par p'e kaba su trabou. Kuan trabou? Trabou pa engrandesé e e e e burakunan den kaya? Trabou pa kibra enseñansa? Kua bo ke? E konsientisashon mester sosodé ku no por vota pa un partido ku ya a hinka un pueblo den miseria. Imposiblemente bo por bisa pasó ta e partido di mas grandi. Bo tin ku bai partido grandi òf no. Un partido chikitu tambe, si e tin hendenan kapas, si e tin hendenan apto, si e tin hendenan ku por traha e trabou, debidamente bo por skohe e p'esei. I no lubidá, si bo buta e rei ei awe Aki riba e mes pueblo tin ku tumbe paso ta yega un tempu ku bo ta ser un sistema ku ah tòg mi tin mi votonan, tòg mi tin mi hendenan, nos nos no por skapa tòg i pueblo no por skapa di nos, ta nos mes ta bin, ta p'esei nan no ta wòri. Si aun nan krea nan hendenan, nan amigunan i nan tim, Sigur nan votadónan ta p'esei nan ta wòrdu, nan por hasi loke ku nan ke i nan ta mantené hendenan ku nan tin. Si ta 10,000 hende nan tin i nan ta kuida e 10,000, nan tin ku neske otronan, basta nan tin nan tres, kuater asiento. Bo por tin kuantu asiento ku bo ke, pero esei no ta nifiká ku bo por goberná. I tambe otro partido polítiko mester ser Muchu bien, muchu bien na nan kabes pa nan sa, si nos vota ku e partido aki, nos ta baña nos den mesun problema, dikon nos ta bai vota p'e? Un ta votadónan so, un partido polítiko tambe. Kada bes bo ta den de vishon, mishon, pero bo tambe, kòrda bon, mi sa na Kòrsou, asina bon vota pa mi, nos ta bira enemigu. No, mi ta bisa bo tende aki, Nos ta amigu, pero esei no ta nifiká ku mi tin di vota pa bo. Kla. I esei nos no por anda kuné ainda na Kòrsou. O laat mi pone esun di Minister Cruz. Laat mi pone si pasobra mi ta masha honesto i nada. E ta un bateador ku a drenta den den e parti final di apenas tres kuater luna di gobernashon bisa ku den transishon di gobernashon ta bay sosode ku ta un tres luna mas. Ker desi eigenlijk den un posishon difisil. El hasi un zet interesante pasobra un proyekto ku tin pegá for e nan ta bisa 2015, ami por bisa bo pasobra mi ta tei for 2013. Diesdos, ami ta tei pasobra mi a saka potret, mi ta direktor interino di komunikashon. Ker desir di un proyekto kaminda Kenley Jansen, Bam Bam Meulens, Cuco Valentin, den den nan Andruw Jones y algun pelotero mas cu ta hunga na Hulanda a cera cabes cu kier haci un cantidad di cos. Tanto caminda a duna tereno awor aki pero tambe rondó di SDK. Caminda e pensamento ta pa por start un otro tipo di turismo. Ker decir di nos a perde pa terkedad di politiconan cu tin otro agenda den nan un deportista manera Stanley Palm di pais cu nan no a concretisa paso nan busca interes dje peloteronan na Corsou, dje futuro peloteronan pa si haci algo pa nan. No, nan ke chica y kere cu nan ta un pit personal for dje proyectonan aki. Yorian, Andruw Jones cu Kenley lo no straña mi cu nan tambe lo firma cu nan. E punto ta, e ta mucho den pitu. Ta nifica e tabata riba lista pa por a haci of man ta zorg pa e loteria, pa e loto cu ta duna cen, of aya banda bo tin e posibilidad di firma cu e gran big leaguers na akinan, wak si nos ta desaroya cu e inversion ei completamente un un pensamento nobo di nos hende. Nos a boicotea nan, ta den pitu nos a saca nan. Anto ora bo saca den pitu, e ta mustra di un banda, por di ser Minister Cruz si, bo ta den bagamunderia di partido a bin pa tra, e tin bon boluntad, anto mi ta desea hopi exito, of El a sak'é for e kashi pasobra e ta un dje kosnan klave ku ta duna partido voto. Anto mi ta bisa yori, ojo, pasobra e kos ku el a hasi no ta un kos ku bo mester pag'el ku bo voto p'e. E ta un punto importante si. Mester hacié masha dia. Pueblo Soberano mester haciele, man mester haciele, e gobiernonan anterior, MFK mester hacié. Anterior mester hacié. Ta p'esei, Tico, m'a tende tambe un persona ta bisa como politico, e ta bai haci locual ke ke y a base di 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 su punto di bista. Y mesora m'a locual a wordo bisa a straña mi, paso Bo por bai den komo polítiko, pero bo por hasi lokual abo ke, bo ta hasi lokual partido ke. Ta partido ta bisa bo lokual bo tin di hasi. Si no bo desvia di lokual partido ke, ata bo ta bai ku asiento òf ata bo ta entrega bo asiento paso partido no ke bo mas, paso bo no ta vòlg e partido. Ke men hopi be mi ta haña ku hendenan ku bisa ku oh mi ta bai eiden anto mi ta traha a base di mi propio punto di bista no ta asina. Paso Den partido tin tambe su tareanan y tambe ta manera como parlamentario bo tin cu controla e gobierno. Hopi hende ta bisa tambe, oh, gobierno mester bin duna informacion di informacion. Otro cosnan confuso tambe. No, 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 no. Gobierno ta duna informacion na parlamento. Parlamento mester controla, anto e periodistanan mester haci nan trabou. Ta p'esei e, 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 e E reunionnan tin bia ta públiko. I straño ku sinku aña mester pasa, manera bo ta bisa fei tempu di Andrew Jones, e temporadanan ku nada no a wòrdu hasí, i awor aki, tempu elekshon, un luna, dos luna promé, tur kos ta kana. Oh, mira aki brùg, oh, mira aki stadion, oh, mira aki, awor nos ta bin drecha. Tòg, awor kasnan, awor ki si nan ta entregá e promé kas. Eseinan tambe ta ta e wega politico y nos sa tambe ta p'esey e concientisacion di hende wak pa ken bo ta vota y un hende no tin cu bisa bo oh semper m'a vota par nan ta bisa bo e temporada semper mi ta nacional semper mi ta man semper mi ta vooral e gran partidonan ata nacional a kibra a bira pen y ya bo ta haña un un toch un division di partidonan pasobra kico e partidonan ta. Nan nan ta social democrático, cristiano democrático, otro nan ta bo ta keda pensa pero ta tur partido ke meskos. Anto pa papia tambe di programa nan tur ke deporte tur pero bo tin bai sigui y niun ke mostra nan programa full. Tin un of dos partido a ta saki den nos programa pero tin bia ya programa ta riba papel. E ciudadano no ta bai lesa tur e programa nan pa bisa ante partido aki mi ke. No, e partido e, e ciudadano tambe ta pensa ken ta bai yuda mi, ken ta duna mi kas, ken ta drecha kaya, ken ta mantene mi trabou, ken ta bai yuda mi ku e minimum loon ku mi tin mas ku diesinku aña aki ta bai subi. Esei nan ta e problema i ta p'esei e, e, e punto kardinal ku nos ta riba dje, ken ta riba komo partido e maneho berdadero pa yuda Kòrsou. No persona, bo tin ku wak komo siudadano, bo no tin ku pensa pa bo so, bo tin ku wak tur. Ma tende un hende tambe ta bisa, un partido un of un politico, ah, un partido recien, ya, bo no ta mi famia, bo no ta mi kiko, bo no ta kiko, un ta bisa. Asina un politico bisa, si bo no ta mi famia, wel, ah, kon bo por ta bai salvaguardiá Kòrsou? Kon bo por bai traha pa e komunidat? Ate, awor ta bin un punto ku mi ke trata ku bo, ta e punto ki pit nos ta duna e hendenan ku tabata den gobierno, no a cumpli cu e voz di pueblo, pero si tin bestuurservaring, anto nos a bay duna nan un chance toch? Kinan Helga Mensing ta bisa bon dia. Na mi opinion nos mester considera pa vota pa candidatonan riba lista di candidato cu tin experiencia den maneho, bestuurservaring. Tin partido nobo a presenta nan programa di accion cu no ta ehecutabel. Hopi bon teoria, papel ta geduldig, nan ta bisa. Punto clave. Pasobra den nan programa ta teoria. Anto, si bo sa, nan ta desviando asunto, pasobra nan no ta bisa, manera kinana, nan tin e experiencia pa drenta pone aparato gubernamental move, nan tine, Nan nan por skibi leynan, nan por drenta start e aparato ku kartanan, nan por skibi hulandes. Nan por papia hulandes. No skibi. Sí, no, a teorie, berdad e punto aki ta clave pasobra Téknikamente lo bo bisa desaroyonan na mundu, si bo wak ophetivamente, Apple, ami semper tabata ku Apple pasobra ami ta mira paske mi mester sa yen kos tékniko, mientras tanto ku e aparato mester hasi loke mi kier. Anto Apple di no, nos ta bai siña bo ku un aparato ku ta loke bo ke hasi e ta pone hasi. Awor den esei Ami ta hasi fout, pero nan a krea un sistema ku kada bia mi hasi fout, mi ta super'é, mi ta hasié mas. Awor e pregunta ta, den bida tambe ta asina? Pasobra nan ta bisa bo, kon bo ta definí failure? Bo ta definié komo un frakaso òf bo ta hañ'é komo un oportunidat pa korigí i logra bo objetivo? Un les, un les. Anto un un failure, manera un fallo ta bo les. Sí, tu les. Como bai siña otro biaha, no tin cine. Pasobra si bo si un bedoel, bo mes aki makamba nan, ezel stoot zich niet geen twee keer aan dezelfde steen. Dat kan toch niet? No por. Pero ke tu bai bo keda manera esun ta bisa, ya bo tin ku vota pa e partido grandi, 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 grandi. Awor ke men bo ke pa mesun kos keda kana, bo ke bo ke pa otro hendenan ofresé bo mesun aros ku webu? Imposibel, tòg? Awor Awor ta mi no ke funchi ku lechi kondèn. Ya bo ta kambia. Awor ta mi e pregunta pasobra kiko ta e kos pa bo duna e hendenan un chèns? Mi tin un amigu, e ta parista, amigu pasobra mi ta gusta su style, ku ta Yasser El Ayoubi. Awor ku ora mi tende Yasser El Ayoubi papia, e ta e ta repulgná mi, ni maske ku e mensahe ta bon. Pasobra tin hende ka bisa, Mester bui nan, mester tira bui riba hendenan. Vota kontra di e investigashonnan na Banko Sentral, vota kontra di e asuntunan na Giro. Anto yora mi ta bisa, sí, bo kurason ta bon, sí, bo ta un hòmber religioso, pero bo no ta konfiabel. Anto yora kiko nos tin di bisa e hendenan? Pasobra ariba sierto momento un punto klave ta nan, ban koe por ehèmpel Un hende ku ku tin hopi eksperiencia ku a start, mi ta gos'é den forma ku e ta start su teamnan, ku ta ex minister Suzy Camelia Römer, no? E por start su team, e ta dominá e área, pero kon ta pará? Lo lo dun'é e chèns einanan pa e kontinuá loke el a kuminsá kuné ku ta eksigí dos tres aña mas sigur pa implementá e implementashon di cannabis, apesar ku mi ta kere ku promé ku mart e gobernashon ka keda par man lo pas'el, mustrando asina ku ta un proyekto di man ku den forma ábil Minister Suzy Camelia Rembra kende. Mi punto ta, ki chèns mester duna esnan ku for a faya No a logra loke mester duna. Un di nan, por ehempel, ta ta Humphrey Davelaar. Hopi experiencia, mi ta respet'é. Pero mi bisa dia bo ta tei, bo no a cumpli. El a reconoce esei tambe. Pero con ta haci duna e di e di chance ei? Kico nos tin di pensa pa duna e chance? Kico ta pone cu nos por duna e chance? Laat mi djis cu esakinan. Correccion, por favor. E punto ei, e chance di bo di Correccion. Por fabor, P no ta kontinuashon di Partido Nashonal. Na promé lugá, e di ideologia ta distinto i tin miembro den direktiva ku ta bin ku diferente kuna polítiko. Esei mi ta di akuerdo. E na e punto ta, kiko ta pone ku, por ehèmpel, bo ta den bo den bo evaluashon bo ta bisa, laga mi laga mi no ta emoshonal pero nan tin bestuurservaring si, nan nan a start sierto proyektonan ku ta di interesá manera Kunukito, etcetera, etcetera. Sí, kon mi ta hasi vota pa nan? Kiko ta e kos ku tin di trèk mi riba strepi pa mi vota pa hendenan ku e eksperiensia ei? Un Humphrey Davelaar, Rene Rosalia, ku tambe ta den gobièrnu. Ke si, kon nos ta hasi yuda hendenan wak? Pasobra finalmente voti no, ta un voto klave, ta un bia bo por vota. Anto bo mester tin sigur ku bo ta formando un tim. Ti, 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 no, no, nos ta bai otro direccion. Un bon maneho no ta e persona. Bo tin ku bai pa e maneho. I ken ku a sinta, ken ku a duna un bon plan, konsepto pa bai trahe, esun ku sinta, sta rekonosku, ta usa su sabiduria i su inteligensia, sa ku nos ta yama danki na e persona ku a bini, ku a inisiá e planesnan ei i nos ta sigui desaroy'é, nos ta lag'é sigui kana. Toch? Bo laat ogen die, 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 de veren verdient. Ja, ta esei. O mester bisa ku ya paso e tal i tal persona a bin kuné, ta e ta e úniko persona ku ku mester bin hasié. Tur hende bo por remplasá. Kòrda bon, mi no ta bisa ku ku no ta posibel, pero mi ta papiando solamente e dunamento di chèns. Si pueblo skohe pa algun otro partido i un persona kai afó, bon por bisa te esei tin ku bin bèk. No, e no ta den gobièrnu, no, e no ta den parlamento. I es disir, ta esnan ku sinta mester. Anto awor bo ta bai e eksperensia ku nan falta, ku awor ku nos ta bin sinta awor nos ta bin ku yen kambio, kambio, kambio aki, einan ta e desaster. Loke nan ku ta bon, bo mester sigui. Kòrda bon, bo ta traha pa bo pueblo, tòg? Bo no ta traha pa bo persona. Awor ku eseinan a bai e plan manehal hopi bon di nan, awor bo ta djis a humana. Ta p'esei esei ta e punto. Nos no tin ku bai pa duna chèns. No, nos tin ku bai pa e trabou, e trabou konserní. I ken ku duna e trabou, bo ta bo ta referí total danki na e minister, eks minister, danki na e parlamentario o e persona ku a inisiá e bon trabou pa su komunidat. Bo ta rekonosé un persona, ta asina ei ta un maneho, un maneho ku vishon i mishon. No, pero bo a trese un par di punto bon, anto mi ke trese den kuadro di ayer casualmente mi yu homber ta bisa mi cu el a start un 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 curso avansa caminda e ta sa cu el a pasa e temporada que mester a entrega e material, el a tira e vio toch, manda e material, nan di cune no, bo tempo a caduca, ta nifica bo bo material nos no ta ni considera, e por ta 200% bon, pero bo 6000 dollar a muri. Lo bo tin di drenta di nobo ku otro 6000 dòler. Anto un hende ta pone akinanan masha klave mes. Ki bo punto di bista ta? Nona dorsenan. Hende mester siña ku nan tempu di ta den gobièrnu a kaduká. Punto. Ke desir di si bo ta drenta pa bo traha, bo tin di traha ku amor i dedikashon i forsa pa e pueblo, pa e pueblo por komprondé ku bo ta den ehekushon di kosnan ke tin derechi riba dje, si no bo tempu ta pasa i e ta kaduká. Exacto. Debidamente, ke men ta p'esei mi a bisa, si un, un proyekto ta bon, no tin motibu pa bo no sigui kuné. I tambe esun ka drenta, ku bo no hasi nada, Mo ya bo bo tin ku ruim op de boel. En berdad, bo tempo a pasa. Por bas bas bo mi kwa persona ken hasi kiko ken hasi kiko. Tur hende ke hasi kiko. Awor tur hende awor ku ta den tempo elekshon ke mustra kwa partido hasi kiko kiko mas hasi i duna mi chance pa mi bole sigui hasi. Kuater aña haña toch? Fe kuater aña bo plan bo no a dikon ta wor bo mester e chance. Cuando bon tur esnan ta cosnan pa e pueblo mester evalua y bisa. Anto ta e pueblo ta vota pa bo, e pueblo, ta e pueblo ta dicidi y e pueblo vota otro, ya, sorry, nos ta bay otro dilanti toch? Paso, un otro ehempel, mi ta tende hopi dan mi laga mi bay un tiki mi ta desvia. Si temporada nan pasa um, Tico, ta tin HBS, ta tin Mulo, ta tin school, mea o. Eseinan tabata skol, pero eseinan a kaduká tòg? A bin havo, vwo, awor vvijk tambe kita, awor nos tin ku sigui desaroyá ku lokual nos tin tòg? Ta e desaroyo ku nos tin ku sigui kontinuá. Si e nivel a baha, ta otro kos. Esei ta otro kos. Para, para einan punto masha klave, abo ku Harry i Senia ta trasiendo punto klave, mi ke yama tur hendenan riba Facebook ku ta kontribuyendo awor akinan riba e temanan. Kòrda ku ami no ta bisando ni Wirnes, pa ken bo vota? Loke mi ta bisando bo ta ku tin un kantidat di kos ku bo mester trene den balansa pa bo por yega na e desishon. Tin hendenan ku a hasié bon, no a logra tur kos, a kai fen gobièrnu. Anyhow, tu e e e no ta un kos ku bo ta bisa, nan mi kachi telefòn, mi ta basha e por. Henry ta bisa, ami a mira hopi programa di gobernashon ku no ta ehekutabel den kuater aña. Anto bo Bo no mester lubidá ku bo ta drenta pa manehá algu ku bo no sa su su status i lo bo enkontrá hopi burokrasia dèpora. Anto esei ta e punto, kua ta e kosnan, laga mi bolbe esaki, kua ta e kosnan ku ta duna nos e chèns kaminda fe ora bo drenta den kuater aña, sigur sigur bo a salvaguardiá nos patrimonio nashonal. Nos historia, nos cultura, nos naturalesa, nos infrastructura, nos propiedadnan di gobierno, di pueblo. Defini un vision pa construi di nacion di dies aña. Esey Ta loke bo ta bisando ta, den kuater aña ki mi ta yega aki, pero nashon mester bai ainda mas leu. Einan lo mi no yega awor aki, pasobra mi sa ku e tempu no ta e permití mi. Duna pueblo loke pueblo tin derechi riba dje. Duna pueblo loke pueblo tin derechi riba dje. Vivienda urgente, ayudo sosial, ayudo sosial un bia mas, trabou, transporte públiko, partisipashon real di e desaroyo nashonal, ta su plaka bo ta usa, kapasitashon di rekursonan humano i bin ku un plan pa protegé di e esnan ku ta fiando e sèn. E ta bai di debe pa debe, anto tin hende ta fiando e sèn pa 15%, 20%. Gobièrnu no por ta permití esei. Pasobra si Hulanda fia e sèn na 20%, mundu ta sapateá. Ta kon niun polítiko aktual un bisa kon nos ta mandil bende ni no bai fia sèn serka hendenan ku na Hulanda bo mes sa ariba sierto momento nan a buska bringadónan, knokploegennan pa manda nan bai kobra bo. Exacto. Ma tin bia bo tin ku pensa diferente. Ami ta pensa semper si nos hendenan tin ku sali fo'i nos pais bai studia afó, dikon nos hendenan no no por keda mesun pais i studia lokual nan ku ainda nos nos no por studia na un pais. Anto e bo tin ku sohe anta e e profeshonnan ku no por wòrdu hasi einan. Pero tur profeshon ku por wòrdu hasi einan, bo por studia na un mes pais, tòg? Imposibel mi pensa ku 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 e hulandes europea ta ba bai Kòrsou ba bai bai siña Antilliaans recht, tòg? Paso nan ta bisa ya e pida kos ei, no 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 nos nos ta autodidact, nos ta lesa e lei nos sabi e kaba. I ta p'esei tambe ta mesun kos ta pasa, bo ta haña kuater aña pa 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 goberná. Den e kuater añanan ei bo mester duna bo vishon. Den e kuater añanan na final bo a logra 12.000 hende haña kas. Ami ta duna un ehèmpel. 12.000 hende haña kas, punto. Einan bo ta bisa ku 6.000 hende a bai traha na dòk bèk ku bo a realisá, ku bo a replantá di nobo. Ta asina bo tin ku papia. I no nos ta bai hasi si nos haña oportunidat di. I tur hendenan ku a pèrdè trabou, ta eseinan e promé 3.000 nan ta e proménan ku tin ku bai bèk trabou òf na hospital òf na kalke otro hotelnan ku bin einan. Ta asina bo tin ku papia, anto bo ta yega hasi. Bo tin ku bai, ma kuminsá kuné, niun consultant bo mester pa hasi koi, pasobra bo ta bisa ate koi. Anto tur e programa, si e ta konsistí di 120 página, bo ta redusié na één a vier. Ta e dos, tres, kuater, sinku kosnan ku bo ta bai hasi den e kuater añanan aki. Sobrá bo no por hasi den e kuater aña. Ta p'esei mi a bisa tambe, un partido ku bisa aki binti aña, mi ta bisa aki binti aña, mi sa ku mi t'ei, mi sa ku bo t'ei, mi sa ku e partido aki t'ei. I kosnan ta kambia. Ta bini otro crisis, anto cu bo tin cu desvia un maneho, bo no por wak un maneho tantu añ adelanta. Nos tin e koffiedik kijken, laga nos cua cuater añ, seis añ, tiki, anto caba bo ta modera, adapta y bolbe bisa duna bo vision di e siguiente añanan. Asina ami conoce maneho. Cual bo? Tambe, tambe e preocupacion di Priscilla Nicolas bisa di con un partido no ke menciona corrupcion y no lo y con nan ta bay combati. Ke si di otro palabra, manera bo a bisa, si un cantidad di hende a bay cas, con bin SOW no tin un registro up to date ki edad nan tin, si nan tende homber, nan tende muhe, ki capacidad, ki preparacion nan, con cla nan ta pa bolbe drenta den servicio, mester recapacita, con ta recapacita, di manera cu e corrupcion den SOA ta stop di tuma lugar, caminda empresarionan local miyonario cu ta pensa cu yu coso preto no por haci e trabou, ta busca venezolano, ta busca colombiano, anto pibia pagu'é den e pais e nana. Anto con bin nan ta e permite nan? Paso con bin ta duna cu Ministerio di Enseñansa un bin cu politica hunto cu meo cu SOB cu ta bisa niun hende ta bin stagiair. Si bo bin stagiair pa Hulanda tin reglanan na Hulanda. Ken ta bo mentor na Hulanda? Ken ta bo mentor na Kòrsou? Ki kontrol Ministerio di Enseñansa tin riba esaki? I si bo ta haña bo ta traha. Sea den prostitushon, sea den bagamunderia, òf sea den bendementu di ecstasy, òf sea den okupá trabou ta saka bo mesora for dje pais. Direct, direct, direct. Esei mester, bo ta papiando di korupshon. Tico, den tur pais e korupshon ta bin un problema paso laga mi kuminsá na Hulanda, hopi hende ku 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 hepi ku funshonnan haltu nan a haña nan den asuntu di korupshon, nan ta baha nan, nan ta manda nan mi ta ñe mi ta usa e palabra Antillas eh, kòrsou Aruba Boneiru nan ta bira loke sea aya nan. I tambe bo no ta haña manera bo a bisa komo yu Kòrsou Antillano, bo no ta e e puestonan clave. Cos straño, cos straño paso. Na Hulanda mi ta tende si, bo por haña un puesto clave, pero despues nunca nan no ta reconoce bo toch, eh. Bo ta un bon futbolista, bo ta bira Nederlander. Nederlander bo ta. Pero si bo ta un ladron, bo ta Curaçaoenaar. Nos sa di esey tambe. Cosnan cu nos no mester papia di dje, pero ta asina ta. Pero a yega tempu ku si nos mes por, nos mester hasi. Stop di manda buska hendenan um, for e otro pais pa drecha. Si bo ta korupto, bo tin di baha. Bo ta minister president, bo tin di baha. Si bo ta alto funshonario den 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 polis, bo tin ku baha. Den OM, bo tin di baha. Anto no mester tapa, no mester tapa pa bo o ata nan ta seponer bo kaso paso no haña nada. Ke men hinter OM ta korupto, simplemente pa tapa bo kara ta kies ei. I e kos ei den ambtenaren aparaat e ta eksistí. I abo so bo no por bai bring'é djaden, pasobra nan ta kòrta bo kueyo. Tòg nan ta bisa, ora bo ke bai, ora bo mira loke ta pasando anto ku bai drecha, te esei nan ta bisa bo, hepa, je bent te ver gekomen. Pero si bo tin un bon team bo tras, anto awaki tur bo tin ku bai check out, bo ta kuminsá na tur polis, si bo ta tende ta polisnan tin sterk di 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 trago òf wat dan ook, ta nan bo tin ku kuminsá sali pasobra bo no por ta un representante ku ta duna servisio i kuida bo pais. No, korupto, sorry, hala kita. I asina e tin ku sosodé ku tur persona. Na Centrale Bank bo ta traha, korupto, despensa, ontslag. Klar, pero esei nos mester bai traha riba dje. Anto bo mester di hendenan kapas ku ta desesivo. I no pa despues bo ta dis, oh ya, nee, no, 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 no. Desesivo. Sorry. Tin ku si mi, si mi sali, si mi pasa den un sora, polis a ñami, mi ta mi boet, toch? Awel, esei tambe tin sosodé. Bo a faya na bo trabou, sorry, bo ta in ontslag. Sí, ayera den conversacion cu Harry Senia, aki nan ta bisando bo mester mira e NN vooral, no? Bo tin mester di menciona e cosnan basico cu mi ta menciona, pasobra mi ta bisa tur hende ke bay den e otro cosnan caminda nan por slice e salami, mand'é pa consultant, mand'é pa companianan, pasobra te mesun Te mesun ex ministernan ku ex parlamentarionan ku ta bai Kamara di Komersio lanta nan kompania ta bin komo consultant tambe bin guli tur plaka. Ke ta p'esei mi ta bisa una bes bo hasi tur e konan basikonan ei ku hende tin derecho riba dje anto bo tin di ataka e otro kosnan fuera di pobresa, edukashon ku infrastruktura ku ta e pilarnan di bo ekonomia. Anto hende bisa un kos klave. Bo mester tin sifrasnan sin aktualisá paso podisé nos problema ta sintá ku yen hende ta den kuponan di trabou paso nan tin un nesesidatnan pa kumpli ku nan responsabilidat pero no ke ta ta polis i lo no ta un bon polis. Hendenan ka bira jufrou di skol ku meneer di skol ku no ke ta jufrou di skol ku meneer di skol e promé chèns ku habri nan ta bai den otro área. E otro kos ta ku nan bira negoshante, nan ta duna lès, anto nan ta duna bijles tambe. Ku bijles nan ta gana dòbel di nan salario. Ke si bo tin di bai tene kuenta ku bo sa di bèrdat kuantu hende ta duna bijles. Nan ta paga belasting pa esaki. Kon bin e jufrou aki ta duna bijles òf e meneer aki? Kon su prestashon na skol ta? Su muchanan ta alkansá e nivel di kalidat òf E ta prepará su toko pa komo nan ta middelmatig i ora nan tin di bin serka dje. Ta kosnan klave pa tene lugá si bo ke sania pasobra ta formanan di korupshon. Pero esei ta e profesionalismo di un pais. Fuera bo tuma hende di trabou. Ta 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 e doño di trabou mes mes mester pregunta kiko ta e otro trabounan ku bo ta hasi e neven nevenbaan hè e nevenbaan bo mester duna esei si bo si bo gaña riba esei ta un problema pasobra bo a gaña bo doño di trabou i eseinan kòrda bon bo ta liber pa hasi lokual bo ke bo por traha di dia i bo por duna lès anochi tambe esei bo ta liber den dje pero tur lokual nan bo ta hasi Naast banda di bo trabou, bo mester buta bo doño di trabou na altura i den esei ao ku bo tin di bo trabou, tin pará ku oh, si bo ta traha esei, bo no tin mag hasi tal i tal. I esei bo tin ku tene kuenta ku. Pasobra ya, imposibel, pasobra hopi hulandes europeo si a hasi esei, pasobra di e manera nan ta bai traha komo maestronan di skol i ayabou nan ta lanta nan mes kompania. Nan ta kapa su skol ta kaba mitad di dos i nan ta sigui. I ta nan taña e trabounan hotelero etcetera of nan ta kumpra pida tereno, sera e tereno di modo ku e yu Kòrsou no por pasa bai laman. Bo ta komprende? I ta esei ta e profeshonalismo di un pais. No bende kos pa loko, pero bo mester sa kiko ta pasando den bo pais i pakiko e hende ta hasi kos. Bo no por wak den su kabes. Si ta fecho e tipo kasi no pasa paso ta grita oh el a bin cumpra bo tin ku puntra pakiko pakiko paki e motibu ta ku bo ke e pida tereno i kiko ta ta e trabounan of e funshon ku ora bo haña e tereno ta bo mester ta na altura i ora bo ta bisa no einan bo no por hasi tal i tal paso einan mester ta e bahia e pasada pa bai laman toch i si bo no hasi tur e preguntanan Bo no ta al caso, bo ta fracasá. Bo no por yega a bende be auto ei, bo, bo asunto. No. Ami comentario riba esaki, mi, i mi ta hacié na bo, paso bo sa cuanto bia ami cu bo na Hulanda, dia mi ta biba na Hulanda hunto cu bo, nos a entrevista defunto Henry Wiels. I Josep ta bisa, e stapnan cu Wiels tabata dal tin pa, i Tin part ku nan ta bezig ta kohe e direkshon ei, pero e partido grandinan tur ta papia di Hulanda ketu bai i nan no ta konfiabel. E punto ta, mi wak el a pone un masa kinan tin wende mas ku komentá ku eigenlijk Wiels tabata ta riba e kaminda bon pa por a duna e pueblo loke ke. Mi pregunta na bo ta, bo ta haña ku e pueblo ku e partido polítiko sa ke tin sierto nesesidatnan i ta kohe ku kas i bakoba si e vota pasobra el a wòrdu manipulá òf abusá di dje ku e e gobièrnu ke tin ta esun ku ta meresé nan e pone otro ku e muhé ke a wòrdu violá pa motibu ku el a konfia un hende hende a sali kuné anto abusá di dje téknikamente si bo bisa ta bo mes a skohe pa e partido ei Ta p'esei ta bo falta, ta falta dje esun ku a bai ku un hende ku el a konfia ka viol'é òf ta un fayo grandi pa laga un partido polítiko violá nos hende, kohe nan voto sin kumpli ku nan nesesidat, anto bisa despues ku abo finalmente ta bo mes falta ku nos ta asina korupto òf nos no ke traha na bo interes. Ki bo punto di bista? Klarami. Laga mi kuminsá na e punto ariba ku Hulanda. Bo ta mira kon bon Hulanda ta den su strategia? Hamas i nunka Hulanda ta manda e hulandes europeo bai Kòrsou bai hasi algu. Hulanda ta manda e yu Kòrsou, e propio yu Kòrsou bai hasi e problema, anto e ta bisa ta bosnan ku bosnan mes. Anto manera makambernan ta bisa, Nederland lag dan, lag dan in zijn vuistje. Natural, e sistema, hè, bo ta yam'é, bo ta kue makaku ku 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 bakoba. Pero, dos punto. Ta bo ta skohe i Manera bo ta bisa un muhé. Ta meskos tambe ku mañan bo topa un un señora masha bunita i despues e señora a bira bo kasá. Bo no por bisa aki binti aña ku e señora a keda meskos ku e señora ta stima bo ainda i i i no a kambia total anto bira bira un sorceres manera nan ta bisa, bira un heks. Tin risikonan di bida, tin golpi di bida i den un pais tambe tin un partido politikonan ku ta desepshoná bo. Ke men bon por bisa di una bes ku ta pasobra vota p'esei ta bo mes a buta p'e. Pero si bo a mira e kuater añanan ku a pasa, loke e partido ei a hasi i keda sin hasi, si bo vota aun mas un biaha mas p'e, anto e si bo bisa ta bo mes por ke. Tòg? Ta bo mes por ke. Pasó e risiko ta bo ta tuma, si bo no ta konsiente, bo no sa, bo ta nobo, nos ta wak ku en bèrdat ku bo palabranan por ser kristalisá, por bira realidat. Pero ya bo tin eksperensia di e partido kaba. Tiko, si bo ta kasá bo sa tòg despues dies aña ku e señora aki, ah, el el e ta kuminsá kansa bo. Bo konosé bo señora mas dies aña pasá. Kiko a pasa? Ta bo òf te? Bo bo ta mira un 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 tipo di kiebro. I ta asina e ta un partido polítiko tambe. Un partido polítiko na bo ta kuminsá bon, antusiasmá, hopi poder, pero despues ora bo bisa, ai no, ba traha dos chake, pueblo no a reakshoná, tur hende ta laga bo, anto e ora ei bon tin kunes, bon tin kunes mas, bon ta traha mesun duru ku na komienso. Anto e ora ei bo ta neglishá bo pueblo. Anto esei pueblo mester bisa, no, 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 bo bin pa sinta gana sè, bo bin pa traha, i tanten ku bo no hasi e trabou manera debe ser, anto nos tin ku despedí di bo. Lastimamente. Ah, pero bo a trese un punto di bista bon, bo ta bisa, si e promé bia bo a habusá di mi, mi konfiansa den bo ku mi boto, òf m'a mira ku bo a na mi un karchi Bo pa duna mi shen eldu, bo pa duna mi dos shen eldu, anto m'a kere ku si mi nabe kos ta bai bon pa mi, ku ta mi parti mi falta. Awor mi mester ta mas prekabido pasobra Ki mas mi lo bai haña? Ki mas mi lo mira? Of e ta keda n'esaki so? Pasobra ora bo ta bisa un ta mi so, Un tambe so bo ta duna un voto no ta sufisiente. Ta tur hende ke men e pueblo di Kòrsou. I i kiko no ta malu komo gobièrnu pa ta p'esei tòg bo tin ku parti onderstand pa esnan ku meresé. Tòg esnan ku meresé ke men bo ta traha pa pueblo no pa un persona. I si un persona bin serka abo ku ta polítiko di mi tin kasa mi tin kiko mi tin bo tin ku mustra si ta bin di kara di derecha anto tin ku hasi pa tur. I ora e bo ta e bon polítiko, ora e siudadano unu, mil por bisa esei nos mester, nos mester e persona. I no ta interesá niun siudadano den kua partido polítiko bo ta. Nos sa ku e persona ei ta yuda, e persona ei ta hasi su trabou. Anke ku bo tin un opperbevelhebber, nan sa ku den e partido ku e persona ei ta, esei ta yuda bo. Anto asina, asina bo por engrandesé bo mes pais dor di mustra Loke i pa ken bo ta vota. Hendenan konsiente ku ta traha pa komunidat. Ta skucha bo. Mi no tende bo, Tico. Di Gilbert Cordelia ta bisa bo burico no ta da su pia dos bes den mesun piedra. Ya mi a menshoná esei kaba, no? Como mi bisa, pasobra kuater aña pasa kaba. I bon por bisa e e e partido grandi laga nos ban of duna e chèns pa e kaba su trabou. Un bon parlamentario, un bon polítiko si e drenta nobato of eksperensiá, un proyekto ku ta kana pa yuda i ta na fabor di e pueblo, bon por bisa no paso bo ta di e partido ei nos no ke traha nada of nos no ta tuma nada over di e partido. Awor mi ta bisa bo ora bo no ta un polítiko. Bo no ta un polítiko. Sí, bo no ta kue, e no ta kue makaku pa dos ku ku bakoba. A mi mostraba un potret pasobra un hende di komi no, pero e cosa ta riba geopolitica. Ke bo opinion ta riba loke a pasa tres dia pasá den Capitolio, den e sentro di demokrasia, kaminda bo ta mira ku demokrasia ta bou di un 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 preshon fuerte pasobra tin un kantidat di hende rabiá ku gobièrnunan, ku parlamentarionan den forma ku nan ta aktua i tambe ta mustra bo gañamentu ku spenmentu, bisamentu yen kos ku no ta kumpli, kiko ta bay hiba finalmente? E Confederate flag! E e e e e e hòmber kinan ke Confederate flag kinan ku ta tin un forma mas rasista ke esei ku ta e bandera ku a wòrdu usá. Akinan nos tin un dje hendenan ku ta ta pro esklabitut, ku tabata pro katibu, ku ta visepresidente, akinan nan ta un hòmber liber. Un potrèt klave. Kiko bo ta nami di komentario riba e potrèt aki? Wak, nos ta bai bèk. Nos sa ku Kòrsou e temporada nai semper a pensa ku hende pretu no por goberná. Ta p'esei a bini. E tipo di revancha ku nos mes por. E palabranan ei fe aña 60 a bini, nos mes por. Pasobra tabata, nos no ta bisa temporada di rasista, ma e ta existi si. I e holandes europeo ta tuma over, tur frater, broeder, tur e kosnan aya, tur tabata na e nivel europeo. Despues e autonomia tiki tiki a drenta ku nos Kòrsou mes a bin. Te ainda e ta eksistí. Rasismo, diskriminashon tiko, tur eseinan ta eksistí ainda. Tambe den nos mes hende nan, nos yu Kòrsounan tambe ta diskriminá nos mes. Nos ta tuma na man di e hende blanku, pero nos no ta tuma na man di e hende pretu, nos mes koló, nos mes hendenan. Nos ke buta un hende straño bira direktor di kalke skol sekundario, pero nunka, laga un ehempel na Boneiru, pero straño no, unda nos mes hendenan ta. Esei ta pone, manera mi a bisa anterior, den un pais bo ta haña e interno kolonialismo, hendenan ta bini kibra bo tur manera, vapulia bo, trapa bo, anto bo ta bai duda den bo mes, bo ta bisa, awel ta nan so por yuda bo. I Tin pais ku nan ta bisa nene blanku ta pende blanku. Wilders ta bisa Nederland voor Nederlanders, toch? Marokano voor Marokanos tambe ta bisa na esei. Yu Kòrsou ki dia yu Kòrsou ta bisa Kòrsou pa yu Kòrsou. Ta tin e tambu ei, toch? Ta tin e tambu. Awor mi ta kere si bo busk'é, laga e toka un toka un bia den e programa. Ya pa hendenan sa ku nos por, si nos uni, nos ta bai dilanti. Nos ta faya, nos ta dal abou. Pero yuda nos lanta pa nos ban dilanti. Nos no tin ku bisa, ata ban mira, ta nos mes. Asina nos riba nos mes. Ban mira, hende pretu, ta nos mes. Nos a faya. Laga e makamba bin bin yuda nos. E makamba no tin nada di bin yuda nos awendia. E makamba por mustra nos. E makamba por yuda nos. E makamba ta kana mustra nos e kaminda. Anto pa nos lanta i hasi lokual nos tin di hasi. Pasobra nos por wak e makamba. Nos por wak e venezolano òf amerikano tambe. No ta makamba so. Tur hende tin ku siña di otro. Awor, pa bo bai e sistema ku hende blanku ku hende pretu, mi sa ku ta bèrdat. Um, hopi tempu pasá, um, Tico, bo mes sa, pa bo bira ámtenar òf pa bo traha den gobièrnu e tempunan bo mester tabata kasá ku hende blanku. Tòg? Si no bo no ta drenta gobièrnu. Awor, tur eseinan ta eksistí, mi no sa ku kon e ta manifestá na Kòrsou, pero un Punto ta ku nos tin ku tene kidou ku esei ainda. Nos no tin ku lag'é sali bai. Si Trump tabata pende blanku den su pais, ku e ta permití esei, para bo hende pretu no por a drenta e Capitol, no por a drenta e lugar di gobernashon. Imposibel! Tòg? Pero aki si nos yu Kòrsou bisa ban, ban, ban dismanifestá dilanti Masha bunita mes di di dilanti kas di di gobernador a bon ta no hay ni chèns bon ta hay ni chèns ke men nos mester bolbe bai pensa kon nos mentalidat ta dikon nos no ke uni dikon nos ke bira un pais nos ta bisa tòg beautiful Curaçao nos ta bisa Kòrsou ta dushi Unda e bunitesa i e dulsura di nos pais ta pa nos karga nos pais? Ora bo ami tambe ta si mi tra mi ta mi ke bolbe mi pais bek. Asina mi ta kla akinan tambe ku mi asuntunan personal, mi ke regresá. Pero mi tin miedu pa wak e pianan ku nan ta bin hak pa mi ora mi yega einan. Tòg? Helmin Wiels tabata sta hopi kos, pero Helmin Wiels ta tin hende ku no ke pa Helmin Wiels papia koe. Anto esei ta e problema. Pero nos mester mira loke ta berdad ta berdad. Loke ta korupto ta korupto. Hende manchá no por drenta gobierno. Pero toch esei ta sosode. Toch esei ta sosode. Ker si bo ta tresiendo un kriterio mas ku mester wak si hende ta ta manchá, kon manchá, anta asina nan pa bo por yega na bai eliminando manera bo a bisa traha bo lista di partido e hendenan den dje Pasobra tin bia bo ta haña hóbennan, no, bo ta haña hóbennan ku ta drenta den e partidonan. Ami mes era un hóben ku a desepshoná mi nèt na final aki. Pasobra ami lo mas bai entrevist'é, mi ta menshoná su nòmber pasobra mi no ke kita su chèns pa e kampañá. Ma mi rèst un parti kantidat di kos ku su koleganan dominikano òf di rais dominikano parti kuminda ku kòne. Mi a manda felisit'é pasobra mi tin ora un hende ta gud bezig. Ami ta bin dje filosofia betrap betrap hende ta hasi kos bon. Ora ta hasi kos Goed komt toe. Si, dun'é e kombinashon. Un luna despues, m'a mira su potret, el a afiliá na un partido ku ta den gobièrnu awokinan ku no a hasi nada pa pueblo. Pa e grupo latino sigur e hasi nada. Anto mi pregunta ta, si ami tin di skohe, ami evaluá e manera aki. Ora el a bai, ta bisa Bijbel ta bisa bo tin bia, no laga bo man drechi sa loke bo man rubes ta hasi. Ha? No para manera e fariseonan toka trompet, duna limosna. Pasobra baña bo pago kaba. Pero Dios ku ta den shelu ta wak bo kurason. Ta mo wak un kurason, mi di, un kurason genuino. Awor mi pregunta ta, e ta ta un kurason genuino di yuda bèrdat òf pa mustra bo grupo latino, dominikano por ehèmpel, ku bo ta bon bezig, anto bo ta bai den e partido, bo di no pasobra partido ta kere den bo, pasobra segun nan bo ta representá e grupo latino ku nan ke haña ku e grupo latino ta 6000, 6000 hende pa vota. Anto ta bisa, wak dame rato, pa hoben ku bo ta, pa bo ta laga un partido manipulá bo, pasobra e chèns pa bo drenta gobièrnu no ta ei, pero e chèns pa e manipulá e grupo latino ta vigente pasobra ta kiko e grupo latino i tin di haña ku e yu di Kòrsou no ta haña si el a integrá komo yu di Kòrsou ku rais dominikano, venezolano ku aseptá komo tal. Nan e bo punto di bista di dje. Lastimamente esei ta tur partido tin esei i manera bo a bisa esei ta un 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 hende latino i tambe nos mes yu di teranan bo ta mira ku asina bo tin bo hendenan bo tras asina bo ta popular si mi por usa e palabra anto nos a kue esei di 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 Amerika di di Merka nos ta pensa tur hende maske bo ta un payaso nan ta bisa Donald Trump for president si bo ta un deportista nan mesora nan ta bisa bo Andrew Jones for president Italiano manera payaso ta un payaso a drenta parlamento nan ta bisa mi no ta kòrda e nòmber italiano e for president tur hende nan kier sa asina bo hasi dos algu bon pa pueblo bo tin ku drenta politiko den no na Kòrsou tambe tòg e e e long ta longchi òf ta long si nan ta bisa mesora long butuel ok nan ta bisa mesora for president bo tin ku drenta politika Einan nos mester tene kuenta. Kòrda bon, manera bo bisa, te hopi bene den schoenmaker bij bij je lees, tin be bo ta un bon deportista. Bira entrenador, sigui ku deporte. Ya, bo ta músiko, keda músiko, bira músiko, siña duna lès na muziekschool pa bo músikonan. Mi no ta bisa ku bo bo no por cambia bo bo carera profesional pero mi ta bisa nos hendenan por asina tanto cos y asina nan ta drenta politica despues bo no ta tende nada mas di nan nan ta bula di un partido pa otro despues cu nan ya pasobra cu nan no sa mas nan no conoce nan mes p'esey mi ta bisa loke bo por hacié pa pueblo bo mester tur di politica hendenan cu ta den politica nan afan di ser politica, nan afan di por goberna, duna nan eseinan e oportunidad pa dirigi e pais, ma na manera simpel y bon, comprendibel pa e pueblo, y no manera makabi bisa, oh, basi algu bon, ba parti cuminda dos siman largu, ke men, oh, profesionalismo ta den bo, bo sa di dje, ke men direct riba lista. No, partido politiconan, e bestuurnan tambe di di partido politico, un ta asina bo tin cu scoge hende. Abo, si mañana mi bin Corsou, ok, si mi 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 tin mi profesion einan, y un ta mesora bo ta bisa pikeur drenta, no. Paso mi tin mi pasado tambe, mi tambe ke evaluá e partidonan, mi tambe ke sa kiko kiko, mi tambe ke wak kua partido. Prome mi bisa si y no manera mi a tende si mi ta si mi no ta ama fayatiko mi ke ta Yves Cooper a bis'é si bo bo ta ken ku ta bo ta haña ken ku ta anto kon ku ta anto t'esei ta pasando na Kòrsou ke men si ta Yves Cooper mi ta bisa e nòmber tambe i tremendo bo no por haña un slogan mas mihó ke esei si bo buska ken ku ta i bo buta ken ku ta bo ta haña ki ku ta i kon ku ta I Kòrsou kon ku ta dor di e hendenan mes ku a hasié kon ku ta. I ta p'esei Hulanda no tin rèspèt pa Kòrsou. Bo bini ku kua batayon di hende pa negoshá, Hulanda ta sinta tende bo gewoon bisa bo dit moet gaan gebeuren, hier. Moet je je kruisje zetten, handtekening, anders niet. Si no rechtsomkeert. Anto no bin bisa despues a e, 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 e conversacion ta fructífero y nos tin bon caminda pa cana. No, Hulanda a bisa bo ki bo tin ku hasi, doen en wegwezen. Ata ki nan, Stanley Bishop ta bisa, den e partidonan ku lanta tambe ta yen di periodista, músiko, ta ke koe awor ta ku ki mi tin di bai kere di nan. E e punto ku bo a trese dilanti. I tambe ta bisa, nan tin e periodistanan bou preshon òf diktador, mi ta sintiendo esei. E punto ta manera bo ta bisa, loke bo ta bisando tambe ta ariba sierto momento. Un dje kriterionan tambe ta hendenan ku ta posishoná pa drenta den e partido nobonan. Bo tin di wak kuantu bia nan mesun bai den akshon, saka man, hasi kos ku no ta nan trabou, ku ta trabou dje gobièrnu, ku ta trabou dje parlamentario, ta trabou dje ministerionan, pa por saka kos padilanti. Esei ta un kriterio klave. Wak kiko ta e track record nei. Nan a traha den área sosial, nan a traha den abuso kontra mucha, abuso kontra e muhé, parti ku hende pober a hala atenshon di gobièrnu, di gobièrnunan ku no kier tende. Ker desir nan ta oblig'é i awor drenta den hendenan aki ta meresé atenshon den e skohementu. Ta p'esei, Tico, laat mi duna un ehèmpel aki temporada den mi den gemeente. Esei ta sosodé tur kaminda. Mi ta bisa sigur na tur pais. Eh. Aki mi temporada den polítika, bo ta haña kinan tambe turko ku marokano. Masha hopi voto nan ta haña. Paso nan ta un pais, anto nan hendenan ta uní. Si nan bisa tende aki den den moskee of loke sea, den nan unidatnan sosial, nan bisa tende aki nos tin un persona pa tal partido ku ta bai riba lista aki na Hulanda, tende aki bo ta ña bo ku voto dirèkt. E persona ta kohe masha hopi voto mes i sigur e tin su asiento of asiento den e munisipio of den Tweede Kamer. Esei ta e punto ku ora bo haña e tipo di hendenan, laat mi bisa bo Tico, Miami ku dos òf tres di nan mas tantu mes ku no por a ni dominá e idioma di hulandes. Ke men nan ta drenta sinta, nan no ta lesa e stukkenan pasobra nan no por i nunka nan ta bisa ke men ta partido ta parti i bisa tal i tal kos. I nan no tin mag riba e palabra, nan mester ta dispresente. Nan mester ta dispresente. Ta p'esei tambe mi ta bisa, mi ta komprondé ku awoki den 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 e gobernashon den parlamento di Kòrsou e oposishon no ke bai paso ya koalisashon ta dominá nan, koalisashon ta disidí i ki bo ta bai hasi? Bo no por hiba un guera stratégiko di bo plannan pa bo kontrolá e gobièrnu. I hopi di bia di e hendenan ta nan no ta bai ni reunion. Anto natural e pueblo ta reklamá, nan no ta ni bai pero nan ta kobra nan sèn. Pero tin kosnan ta pasando ku bo no por yuda bo mes. Si nan no ta duna bo chèns pa reakshoná, nan nan ta kibra bo di tur otro banda, nan ta trese otro puntonan dilanti ku no ta al kaso. No por sigui asina. Pero kere miti ku bo ta ña bo ku tal, tal i tal hende aki na Hulanda, bo ta ña bo dus ku hendenan no latino, tur idioma ku no por ni dominá, no sa de ke se trata, pero ta dis den un komunisashon i komo nan haña tantu voto, komo nan paisanonan a para su tras, haña tantu voto i ta p'esei nan a drenta munisipio i ta p'esei nan ta den Tweede Kamer. Si bo mira en bèrdat, abo na Kòrsou, Tur hende na Kòrsou por mira tur e rapòrtnan, e notulennan di di e reunionnan. Bo por saka afó kuantu bia un hende a hiba palabra. Bo por saka afó kiko e hende, e parlamentario a bisa. I bo por sa tambe di kua partido. P'esei bo por sa tòg? Bo ta sa. Si bo bai òf bo ke drenta den gobièrnu, bo mester sa bo ta bai traha e trabou, bo ta traha pa komunidat i no bo ta bai sinta. Sí. Toch? I te sei nos tin ku tene kuenta di. P'esei mi a bisa, hendenan manchá, hendenan ku no por hasi trabou, òf nan ta dis pa trèk voto natural, bo ta number 30, oké, bo pa dis pa trèk voto, bo por a yuda e e partido. Pero dikon por esei? Laga e pueblo sa de ke se trata. Ser honesto, ser sinsero i bai pa drecha Kòrsou, pa e komunidat di Kòrsou. Un pais uní. Sí, atualmente ta bisa kinan cuanto hende preto a bira minister na Hulanda, no, ese punto clave. Ke decir ku Tin dos of tres, dos hende pretu pretu, mi ta bisa marokano of so, mi ta bisa aki no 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 minister, minister bon ta e chance. Mi ke de ley ta skri, je moet geboren zijn in Nederland. Autochtoon. E nan nan a kuminsá diskriminá. Pa bo bira minister, geboren in Nederland, enzovoort. Anto hende pretu nai maske un Surinam, mi mi no ta bisa minister, te kaminda ku mi sa, no. Pero burgemeester tin algun dos of tres Surinam si ku a bira burgemeester. Marokano ku Turko, Marokano mi sa sigur, Turko mi sa. Sí. Sí, Teori, nos llegando na fin, nos tin 10 minuut mas pa bai. Un punto clave, nos a yuda hende nan wak si un cantidad di cos. Uh, interesante ta cu hende nan ta haciendo análisis, nan ta bisa, uh, técnicamente ora bo haci cierto análisis, cierto partidonan, uh, mirando loke nan lidernan a bringa pa nan, mirando despues cu e lidernan uh, no ta activo y deternan of whatever, bo ta mira cu nan chens di sobrevivencia ta bira sumamente pober y cu e pueblo no ta bay tira para, ta dou nos ta tira. Con importante e eleccion aki ta den parti di con importante e voto di hende ta den e eleccion cu ta bini aki. Nos tin cu mira e otro. Ora pueblo di Kòrsou vota, nos mester mira ki e resultado ta. Anto ora nos a sa ku e pueblo di Kòrsou ta siña òf e pueblo di Kòrsou mes ke ta den e profundidat ke ta. Si pueblo no ke kambio, awor ta esei bo ke tòg? Pasobra tin kambionan hopi be ta bisa no, ata mi ta haña mi pit tòg, ata mi ta haña pit seke gobernantenan di awor, dikon mi ke kambia? I ta esei ta e resultado. Bo por bai analisá promé. Bo ta analisá despues di e resultado. I ademas bo tin ku tene kuenta ku un partido por gana pero keda for di gobièrnu. Esei tambe ta e analis despues. Pero e pueblo mester konsiente promé pa kiko i pa ken bo ta vota, pa kua partido i pa kua persona. I Lastimamente tipo, Kòrsou ta chikitu, tur hende konosé otro, ma bis'é kaba. Bo konosé, mi ta nombra awor aki paso ta un kos normal, bo konosé Susu Remy, bo ta sali un un kombersashon masha ameno kuné. Bo ta bira djeinan tambe, bo ta sali, bo ta papia ku Pisas tambe, mesun ameno kombersashon. Òm tur kos ta bon. I despues asina bo por sigui menshoná tur polítiko, tantu Martina i otronan, tur. Pero awor, ora bo bai hiba bo voto, Awo, kuada bon, si nan tur tres ta ban di otro i nan puntra bo pa ken bo vota, ya, bon por bisa pa tur tres. No. Bon ke papia di e, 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 e tópiko ei mes. Pero asina nan ta eu pa otro, esun ta na Skepené, otro na Santa Rosa, otro ta na Habai, pero si bo bisa ma vota pa bo, ma vota pa bo, pero bisa sigur ma vota pa bo, maske bo vota p'esei. I esei ta e lokualnan ku nos tin na Kòrsou. Awe bo ta partido i baña algu, mañan si bo no haña algu, bo ta pe otro partido. Kon nos ta deal, kon nos ta deal ku e problema akinan? I a yega tempu, ta p'esei a yega tempu pa no kambia partido. Bo mester nan ta bisa bo, frankamente bo tin ku bisa bo Kleur bekennen. Bo mester ta un persona ku por bisa, Ami ta nashonalista del alma. I bo por sali bai bira par, bira un parista. Bo por kibra ku bo partido, pero bo ta kibra por ta pa un persona. I bo bo no ta bon òf bo no ta simpatisá. Pero maske un partido por kambia atraves di años, pero e nashonalista Ta di ser nacionalista den bo lo keda. Cada bon ta pena lo bo haña cu un partido por cambia bira desastroso. Manera m'a comprende si señora Elhage bisa cu el a kibra total cu par. Awor e punto ta, cua otro partido bo ke bay y ranca bisa ba cambia paso semper bo ta parista. Y esey, esey ta e ego di bo persona cu ya e partido a cambia mi no mi no ta reconoce mi mes y mi tin cu bay vota toch? Pa ken señor Elhage ke bay vota ho? No, bo trece un punto clave pasobra loke bo ta bisando ta si un hende sali for di e partido bay den un otro partido mientras tanto cu e partido ta bezig ta handle e casi e vota pro e cos cu e ta bay bringa contra di dje den otro partido tambe ta un hende cu no ta confiabel pasobra el a sali for di loke ta convence den dje awor ta parce cu e no ta convence e ta ta wordo manipula y e ta un hende cu a laga su mes wordo manipula. Kier decir di esey tambe nos tin di tene cuenta cune. Anto tin wende ta bisa un punto masha kla. Pero, pero nos no ta konsiente ke esei, tòg Nico? Nos, nos ta wak e persona so. Ah, ta señora Lage. Ah, ta señora Römer. Asina nos. Nos tin di wak esei bon. Anto un punto importante mester bin tambe restaurashon di e di kuater poder den periodismo. Nan tambe tin hopi falta. Pue pueblo aki ta mal konfundí. Bo ta tende Radio Uno, Kòrsou ta na kandela, bo ta tende Radio Dos, Kòrsou ta bou di awa. Hopi kontradikshon i i tristu. Polítika a tuma over, no tin hasimentu di trabou neutral mas. E punto aki ta sumamente importante. Ta p'esei nos a bolbe bisa, nos ta hasiendo e preguntanan, pasobra e votamentu no ta kuestion di yega basha bala. E ta un kuestion foral ku e 23 pa 24 partidonan ku ta bai elekshon akinan, pasobra lo no ta bai tin partido ku tin tur e votonan òf lo ta un sorpresa masha grandi. Ta nifiká manera bo ta bisa e partidonan lo mester ke traha ku otro, pero un partido ku e bandera ta karga pa rèks lo no traha fásil ku e bandera na links. Òf un partido neoliberal ku a mustra kaba ku su meta ta un un kos sin pueblo, su hendenan promé, despues e pueblo delaster, lubidando ku si e pueblo no partisipá di e bolinan, ta un parti di e pueblo ta bira ladron bin kue bo kos na bo kas. Anto bo ta sera nan si bo haña nan. Tur esei tin. Anto ora nan haña nan voto tambe tur e partido politiconan, anke bo haña dos, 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 laga bisa si tur haña dos, laga bisa tin bintiun asiento, tres partido ka haña afó i sobrá tur bai. Tòg? Awor tur haña un voto. Awor ta imposibel bo bai forma un gobierno ku diesun partido. Tòg? I asina e ta bai. I tur partido ora ke bai traha ku otro, maske kon e problema grandi nan tata, tòg nan keda djis pa ta aden. Manera bo ta bisa, djis pa kome e bolo, djis pa tin un pida garná dje bolo. I asina bo ta mira un un partido polítiko mester ta fuerte tambe bisa, oh, bon, nos haña dos asiento i ku dos asientos nos no ta tan fuerte pa bai den gobierno. Nos ta den parlamento pa nos sigui no punto i aun aki kuater aña ta e mes pueblo lo mira loke nos ta bai hasi den e e e añosnan aki, kiko nos lo bai trese dilanti pa pueblo por skohe nos aki kuater aña si of no. Ta asina bo ta traha bira grandi i no oh nos ta djis bai join gobierno djis pa haña e e mayoria i djis pa nos ta den. Kosnan ku ta pasando na Kòrsou. Sí, anto mi ta spera ku e, no, mi a pone esun robes, na mi bai wak esaki. Mi ta spera ku nos lo por bai mas den detayes a traves di e dianan ku ta bini pasobra mester salvaguardiá nos patrimonio nashonal, nos patrimonionan natural, nos playanan, nos edifisionan, nos empresanan, nos kompanianan, di manera ku nan lo por nifiká algu awor pero tambe e generashon den futuro. Nos tin di definí un vishon di konstrukshon di nashon pa dies aña. E kosnan ku nos tur ta eens ku mester sosodé pa e dies añanan aki ku mester keda bin bèk komo punto di akshon. Mester duna pueblo loke pueblo tin derecho riba dje. Ta p'esei tin gobernashon. Vivienda urgentemente, sea ta tereno ku vivienda, ayudo sosial, ayudo sosial urgentemente, trabou, transporte públiko, pasobra no lubida djaluna por ta bai tin un wèlga debí ku e transporte públiko no ta reglá. Partisipashon real di e desaroyo di nashon, mester bin bisa no ke bo ta bai hasi, sino dje bolo ei di loke bo ta bai hasi, ta kua pida ta kore bai bario di Boka Samí. Ta kon nos ta kapasitá nos hendenan? Ta kua pida ta bai bario di Banda Bou? Ta kon nos ta tene kuenta ku e poblashon di Banda Riba ku Banda Bou? Ke desir di e hendenan mester kuminsá haña nan mes den esei. Nos ta mira ku tin partidonan ku a harma nan mes segun e tradishon di partidonan anterior pa bai bèk te den e barionan profundo. Anto ku un chèns mas grandi pa tende kiko e pueblo tin. Anto mi ta para riba ku nos lo mester hasi kla kiko ta e kosnan ku pueblo mester haña di tur e partido ni. Pasobra e partido tin bisa bo ke ta bai hasi, pueblo ta bis'é no, esaki ta e kosnan ku bo mester hasi. Anto sobranan paralelamente NN tambe. Kon abo ta wak? Ta p'esei mi a bisa tambe na inisio, un bon programa bo tin ku redusié na één a vier. eh, un A4 i den esei tin dos of tres tema pa bo bai hasi, eh, manera mi a bisa 12.000 hacienda, dus 2.000 kas i laga bisa 6.000 hende a pèrdè nan trabou, nan ta riba e e lista pasobra nan ta e promé personanan pa haña trabou. No ta importá den kua ramo, kua sektor, pero bo por laga nan bai skol, re recharge nan, di modo ku nan por haña nan trabou ku awoki no ta fásil mas pa haña un trabou den e krísis di covid awoki. Ke men ta algun tema simpel Tico, no ta masha studia ota kiko ta bay pasa i kla infrastruktura tambe. M'a bisa bia pasá den un programa ku si nos wak Caribe anto si tres kuater sinku bia tin blackout imposibel nos tin ku wak Kòrsou. Si blackout no tin maki sosodé i hopi den ekonomia, den hospital, es es, mi no por magina mi ku e kasnan di inovashon ta kasnan ku ku generator. Ta kiko esei? Ke mi a wak tur hende ku traha un kas mester tin generator. No, bo mester tin un kas, anto e kas ei bo ta haña transmishon di di awa, lus, koriente, anto bo mester tin bo segunda planta. E segunda planta por ta di un kompania mes, pero planta banda bou ni banda riba, esei kai afó, planta B mesora babab, nan mi usa e babab, recharge, tuma tur kos over. Ta asina bo ta traha. Imposibel bo bai keda mantené o Kòrsou ta chikitu i e no ta duna, e no ta efikas òf e no ta efisiente. Bo tin ku wak e otro banda. Nos tin ku wak pa e kos ei no sosodé. Sigur si bo tin hospitalnan òf otro lugánan esensial ku kontinuamente mester di elektrisidat. I natural un bia algu por pasa. Ta p'esei bo tin bo backup number unu, bo backup number dos, pa asina algu pasa mesora esei tuma over. Ke men, Tico, manera bo a bisa, tur e teorianan ei den tur e programanan ei, bo tin ku bisa mi kuantu siudadano ta bai lesa e programanan. No. Anto, mi ta tende den tur e programa tambe, kiko bo ta para p'e? Mi no ta para pa nada, bo tin ku bisa. 12.000 hende tin ku haña nan trabou. Bo tin ku bisa, skolnan mester wòrdu renobá, asina ei, anto algu otro beachnan ku playanan henter Kòrsou mester traspaso na bai. Eseinan lokual nan ta bai sosodé denter di un pa dos aña i bo no mester kuater aña p'e. Anto despues bo ta kana wak e otro. Infrastruktura ta algu grandi. Mi ta komprondé mi sa ku asfalt mi ta komprondé ku mester bin djafó. Mi ta komprondé. Bo mester tin tòg un magazijn ku bo asfalt pa asina esun ei sa algu pasa, bo pai magazijn bai kuenta tiki asfalt pa bo sera burakunan tòg. Ta asina nos ta pensa. Kòrda riba e kanshon. E toro no ta bai buska masha teoria musikal. E toro mesora ta mira e baka ei babap, bap. Nada di consultant tampoko. Pensa y tin be e ciudadano mes tin e idea. Si un ciudadano tin un problema, bo mes por puntra, ki bo ta kere ta alternativa? Kiko bo ta kere ta e ayudo? Y e por tin e miho idea di mundo. Paso bo no mester balota hende. Un simpel idea por drecha hopi cos den un comunidad. Duna e pueblo e confiansa cu bo ta kere den dje. Y asina e pueblo tin bo confiansa, bo merece di ta un gobernante y e pueblo mes ta scoge bo. Y natural e sco e pueblo tambe lo pordona bo mañan si bo haci un fayo. Paso bo ta un hende, enton hende por comete fayo. Ok, nos ke yama bo danki. Reserva djasabra na bo mesa pa nos por drenta den e conversacion aki nan pasobra tiki tiki nos ta yega na e momento cu e partidonan nobo ta bay busca sosten, sosten di apoyo. Anto yori ta bira despues di dia 31 nos sabi Kua ta e partidonan ku finalmente ta bai elekshon? Anto ora nos por konsentrá ariba e drenta hasi e kos. E punto e bai bis'é masha kla. Drenta hasi e kos. Danki, felis wikènt. I nos yama tur hende ku a sigui nos. Masha masha danki mes. Aos sera ku dje. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo aunke ta di mi, i mi por lubida di unda mi. nan, bombe trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan, si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo indjan ta mi hendenan. Jantje kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sende sende ta mi hendenan. Dia di Rincon ku Wapament ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga wegi dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa ki ta nan fiesta, sanger no a yega. Chiyo, ay aki, ay kiki, laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate kota pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Chanso. Con la mano arriba. Mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ey, ay, abri porta. Laga nan pasa. Chiyo. Si bo mira nan, bombe trata mi hendenan. Si bo mira nan, wowo chines ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan, kabei indjan ta mi hendenan. Hallo, Jantje kom naar buiten, tambe ta mi hendenan. Kanta Chandra. Si bo mira nan, sende sende ta mi hendenan. Dia di Rincon ku Wapament ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga wegi dos para. Ay abri porta, laga nan pasa, sa ki ta nan fiesta, sanger no a yega. Chiyo, Rincon Boys, laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate kota pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Dimitri, rrr, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Yeah, yeah, son. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, ay Niki. Aruba Bonaire Corazón, one love. Ta mi hendenan, Dushi, Rincon Boys, Cheon. Boom. De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je wil niet eten, maar alleen samen krijgen we het virus onder controle. Dus luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No wadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No wadoro corona weg ermee man. Mi dati 1,5 meter. Asana 1,5 meter. 1,5 meter. En geen centimeter hoor. 1,5 meter. Jullie luisteren niet. 1,5 meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No wadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. 1,5 meter. Asana anderhalf. 1,5 meter. Is het zo moeilijk? 1,5 meter. In Suriname is het 2 meter hoor. 1,5 meter. Het is geen grap. Corona niet pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. 1,5 meter. Asana 1,5 meter. 1,5 meter. Is het zo moeilijk? 1,5 meter. Centimeter of millimeter? 1,5 meter. Met je mondkapje op. Un, dos, tres. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileua foi la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais.